Prekati ditu di jagat Kedepok. Kuala suba karukan bangsan Prabu Sangké Dwaraja. Sinah élah aluh badi agung. Kuasa masih dini di jagat Sinduraja. Kuala ada buin besik. Mapiala nyantulang jalan agung. Carya riana. Alih bedik lan bedaya, pastika suba kadakong olih Riana. Nah, ujang to bakal sangka. Paling melah, maitake ring Ida Anaké Lisa. Iya, iya. Ini sakit iya, nom, suba ada dini di doring beneh. Dadi buka ngeramang sawah, bilang tiang di kuping tiang. Beli saha betutu-tutu, matur-atur diajeng Ida Dané sareng sami. Menapa duéné bakat aturang beli ring Ida Dané sareng sami. Oh, ané aturang bener tuatusé ané lén. Kawéntenan jagat Sinduraja né. Kéto masih pasuécan Ida Anaké Lingsir. Marep tekéning bener, kéto masih tekéning cai. Kéto masih tekén panjak, panjak cang makejang. Yén amungké ngakéto yukti, atur-atur diri ring ajeng Ida Dané sareng sami. Suksma naké titiang nampénin. Mapan sodané iraga dadi pangapih, dadi manusa. Melahang pesan bener, Gusti pangelah pamula dika. Iya, Mang, udah, Mang. Ingetang pesan. Aduh, nemu. Wasita nimitan ten nemu lara, wasita nimitan ten nemu laksmi. Wasita nimitan ten nemu pati, wasita nimitan mitra. Bang sing ulian Ingaénang anaké sakit ati. Itu pasti. Ulian munyi bisa ngaénang keneh anaké lian. Sebaliknya, ulian munyi bisa nembasang iraga lakar mati. Maning, ulian munyi bisa ngasih raga liu ngelah timpal. Janilan. Pang ngelah-ngelah raga masawitra ring Ida Dané sareng sami. Pamidih tiang. Dané sanget anggon pedoman untuk trikaya parisuda. Hah? Masempok raos cainé tekéning bener. Waluya cara mobil tua cai. Munyi ngaruda. Atos masempok. Misi nyambatang trikaya parisuda cai. Pang sing cai bisa nyambatang duit. Kuala suksman trikaya parisudané koné kekena ban cai, Nom. Lengan jani ampurang nyan déwék tiang. Pang sing nyan tiang kaseguh, satwaluya nasikin segara, nyambehang uyah ka pasih. Beli suba wikan nyan bakat ampurang tiang. Kuala, mapan beli nu sangsaya tekén déwék tiang. Nah, jani tegaran tiang. Ngaturang indik suksman trikaya parisuda. Trikaya parisuda sing jani. Wah, tegas. Manacika, wacika, semalih kaya. Dané kabaos manacika. Keneh, nggih. Makeneh, keneh manusané. Dané kabaos wacika, mamunyi sarwa luwung. Dané kabaos kayika, malaksana pangluwung. Sakondéné beli. Da nyanan sing laksana. Pang sing kocap ri Ditya Wacana. Pagehang pesan ring adan Satya Wacana. Itu yang ri kayu paris. Oh, yén né bakat ancaman, sinah kalemah lakar tusing muncuk bongkol. Paling belah, main tangkil ring danaké lingsir. Ih, sakit. Pang sing ulian tiang ngajak beli kawinang roh kawibawan ika. Kasép raga di penampilan, karena alih tongos. Pidagin nawegang titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Angob yakti titiang antenang swabawan Palungguh Cokor Déwa. Yéning kamanah antuk titiang, waluya sakadi Sang Hyang Baskara Dipati. Nyinarin jagaté driki ring Sinduraja. Karasa jenar jagaté Déwa Agung. Lugra, lugra, matur sisip titiang Ratu. Punika wantah madaging sakadi atur titiang liang. Ri sapamedal Palungguh Cokor Déwa kakanten antuk titiang. Waluya sakadi Sang Hyang Tarantara riki ring jagat. Gumanti gumiksing panjak-panjak duéné riki ring sigepan Sinduraja. Oh. Bapa sanget Paman Ajeng Pakutan. Apan suka kelawan duka. Jelé durma. Ritatkala gelah ngénten panjak dini di Sinduraja. Wah, mula sangkaning pangubaktin Paman maksudnya. Ratu Déwa Agung. Boya titiang amuji linggih Palungguh Cokor Déwa. Niki tuah saking kén tuas manah titiang. Reda bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Oh. Boya sangkaning titiang amuji linggih Cokor Déwa. Swadarmaning titiang dados pangampih wantah patut titiang nyinayang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. Paman, rasa angayu bagia kayuda. Ritatkala nampéning atur bangun pamané maksud. Malih ring dukungan tadi maksud. Ada pitakén gelah marep tekéning paman maksud. Mangkin mirip pakriné panjak. Ritatkala gelah ngénten panjak dini di Sinduraja, Paman. Ratu Déwa Agung, ritatkala Palungguh Cokor Déwa ngénterin jagaté niki ring Sinduraja, ketirep sira panjak duéné, nénten purun piwal ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung. Ugra, ugra, matur sisip titiang Ratu. Inggih jagat Sinduraja sané takénang Palungguh Cokor Déwa ring Sinduraja. Harusnya nih, Bang. Berarti boleh publik kali ya. Palungguh Cokor Déwa Sinduraja malih. Oh, 26. Ingkang sampun lalu murah kang sarwa. Gemari paloh jinawi, ngawetwang sida kerta landuh jagat. Pas rame, Pak. Inggih panjak-panjak duéné takénang. Sami sampun Ini sih, ya. Sumuyup ngaturang pangubakti ring Cokor Déwa. Agung, kéto masih Paman. Rasa gargita kayang gelah. Nampénin atur pamané maksud. Malih ada rasa sebet kayun gelah Paman. Ugra matur sisip titiang Ratu. Sing. Sayuwakti sakadi panikan Palungguh Cokor Déwa. Dados siosan pisan. Yén dirgamayang titiang waluya sakadi sekar pucuk. Sugitan Cokor. Hah? Siapa itu? Mangkin, mangkin, Prabu Agung. Rasa sremakan manah titiang. Ira wacanan Palungguh Cokor. Napi mawinan suksma istilahé? Ayo, durus-durus mawacana Prabu Agung. Mangda tiwas antuk titiang sareng adin titiang I Anom. Man, kenapa itu? Wau danda tanta mantri jaku. Apa ké mawinan ragan gelah sebet buka jani? Né gelah suba ngangsang lingsir buka jani. Tuah pantes ada panyodi ngentos linggih gelah. Né gelah madué putra mapraragan istri. Sang Paman ngenehang, apan ada bisama manut ring Purana Duki Muni. Tan ngundang wong istri pinaka amurbing jagat ring sejebak jagat Sinduraja, Paman. Ratu Déwagung, indayang éling-éling, Palungguh Cokor Déwa madué kemenakan drika ring jagat Ketumpat. Yéning kamanah antuk titiang, Ida Hyang kajangkepang sareng kemenakan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Ketumpat, Ratu Déwagung. Kemawon jagat Ketumpat sampun kutug. Yéning pinekakan Ida Hyang kajangkepang sareng Gustin titiang saking jagat Gua Raja, Ratu Déwagung. Mangda wénten nama jagat Sinduraja né. Tunas lugra matur sisip titiang, Ratu Déwagung, sisip. Itapangan dadi mangkin, icénin minakadi titiang. Pacang nunas galah, gumanti nyawis, indik atur biin titiang Ratu. Ada perlu lakuan. Ada kenahan. Mirip beli sing inget. Awinan pralaya jagat Ketumpat. Yén inget. Kula sangkaning parisolah ya Prabu ini jagat Raja. Ini jadi. Beli matur ring Ida Bagus Lingsir. Bang putra Ida né. Kajangkep sareng Ida Bagus Lingsir ring Sinduraja. Anu nah. Nah, sing nyambung jagat Sinduraja. Panjak-panjak nasa tujuan kewibawan itu nasa jagat. Anu nah. Sepiu sajan tutur cainé tekéning bener. Kondén karuan beloké lakar maembung. Kondén karuan duoké lakar maembung. Lan swadarmané anggon uger-uger ring sajeroning kauripan. Né jani pertiwingga anggon tiang, ukuran dagang. Mapan ada munggah ring kecap sastra. Itu kabaos Tri Semaya. Dané kabaos Atita, Wartamana, lan Agata. Atita suksmanipun ané suba liwat sandang iwatah. Ané jani patut laksanayang. Kénkén pakibeh kala jani. Ané kayang teka, lan kenehang. Ditu karman. Kadi rasa luwung ka jalan ring jani, oné karman. Siap. Paman, yén Paman terus mermat, sinah sing suba lakar maratatin kai. Tetujon gelah ngutus Paman maka dua. Pang prasida tangkil di ajeng gelah. Wah lakar ngidih tetimbang. Uling kénkén ban Paman. Pang prasida dangan ban gelah maparilaksana. Paman. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Bagus. Mitatmangan kadi mangkin, yukti lenggana sitiang titiang. Satwangga titiang nangingin Palungguh Cokor Déwa sampun menang. Inayang éling-élingin wau. Indik panyenengan duwé ring Puri Sinduraja. Punika kalintang plinggih pisan. Yén tapi malih titiang dados pangabih, tan purun nampek ring genah panjenengan. Inayang punika pikayunan. Iya. Usah wah tekén panjenengan di puri, Paman. Nah, né jani pinaka pamutus baos gelah. Gumanti lakar ngadakang siromara. Yén ja nyidang ngunus pusaka panjenengan Puri Sinduraja, ya lakar ada kang gelah nata. Ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ya, icening ayu, ya, Atmeswari. Napi kang kudu matur sisip titiang. Yén mungguing kadi asapunika, minakadi pamutus raos Palungguh Cokor Déwa. Kalintang mamu dama pisan pikayunan Cokor Déwa. Nggih. Kadi asapunika kocap. Wecanan Ida Dwagung Lingsir, mangli kéngkén. Ah, kéto ya, koné kéto. Nah, Paman, awit jani, mapaman maparidakta. Jalanan swalung mantra. Diastun Praratu, diastun Sudrawangsa. Patut nyarengin pasiwa. Oh. Yén kamanah antuk titiang, ungkap bebaos Palungguh Cokor Déwa di tepengan kadi mangkin sampun muwastu. Indik titah Palungguh Cokor Déwa mati bagian swalung mantra punika. Mangayang titiang sareng titiang, titiang yang pacang ngamargiang. Oh, né mangkin durus ngrajang mangda kempil santosa manah. Ah, Paman Agung, kéto masih Paman. Né mapan peparuman suba brata. Pajalanan titah gelah. Né gelah lakar ngantos di puri, Paman. Ayo, terus, Paman. Nggih. Ida pangan jani ampurayang déwék titiang. Duh pesanan beli ingetang unduk kéné mara. Halo. Swadarmaning iraga dadi pangabih dini jagat. Mapan ada pamutus baos Ida, titah Ida ring tiang jani. Mugi lunga ka dura negara. Gumanti ngaturang swalung mantra ring wateke perang satu. Titiang pangayah pasisian ring pasar-pasar. Nah, lautang naon? Tiang pangéngkén malu kedampak pangulung nang beli meresik. Nah, no. Mamedal suba bungut cainé. Karena matajén, suba nyelukang ukuman cai maketerahin kantong. Kéwala, atos, sebelum duaké mampir. Pasé dugi. Waké, uling kedas barang Radén Anesti, anak doang rancana. Kéwala, atos. Atos. Demikian aturang istri. Ibu, titiang Ratu Bagus. Sing lempas saja atur. Samangda jani, gelah ngrauhin déwék. Duaning sarana kayun, bakal mawirasa ajak déwék. Lan iring gelah. Terus-terus Palungguh Cokor Déwa mati. Titiang lantas sairing Ratu Bagus Istri. Ibu, titiang Ratu Bagus. Di tambengané buka jani, ada yén bayu ratu sangga. Yéning gelah éling tekén pariunduk suba. Saja, lawas tak éling sing ipun gelah suba dilakukan. Sakéwala, subakti panjak gelah menika. Itu sesuatu. Tepung amat. Dong tekanan teki. Ada yang kaya baju gelah, kerumunin gelah sejahtera. Bicara apa saya? Tunggu di rumah sakit. Kasus aku banyak sekali. Ratu Prabu Istri. Yéning dados titiang uning napi kawinan Palungguh Cokor I Déwa ajerih sajeroning pikayun Ratu Prabu. Bibi, titiang Ratu Prabu, napi Bibi? Terus, terus, Ratu Prabu. Ané ngranayang gelah jejeh. Duaning peteng iki saja. Gelah nak maniki. Duéna bibi. Ipian gelah nak sanget pesan. Ring sedak gelah malila cita ditu di Indian. Saget ala nak mati. Yén cingak gelah uli, yén cingak gelah uli tenaga. Nak bungah mawibawa. Sakéwala, yén cingak gelah uli panganggo, hajat masida. Turmaning dini, nak muani neta mengkok bunga, nyumpangin ragan gelah. Ratu Agung Istri, dados nénten lentas kadi wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin, sampun tatasan titiang ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Sané wénten ring tepané mangkin, yéning dados pinunas titiang ring adat Palungguh Cokor I Déwa, sampunang punika kayun. Yén kamanah antuk titiang, punika wantasan cinta karman Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Pamekasané mangkin, subaktin panjang aksi, taler suécan anaké lingsir. Semalihné, sira uning malarapan ban pasenembaran, irika pejatuh karman Palungguh Cokor I Déwa. Sané manut ring arsan Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Anak titiang sané mangkin, jagi pacang ngiring Palungguh Cokor I Déwa mataki-taki ring purian. Riantukan wénten pasenembaran Ratu Agung Istri. Saja bibi, pemuda kebakat sama. Yéning sakala pangedak Sang Hyang Prabu, telah bakat ring. Réné suba keteluné jani, telah tusing manangkil ring Ida Diraja. Lan ngiringang gelah bibi. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa margi. Titiang watas sairing Ratu Agung Istri. Yé, baru. Yé, muncul. ngoné timpal cenik kéné. Betawang kal pentas di PKB. Jeg boréhan apa lima kéto? Kéngkén lima cang? Oh, jeg uyang luar ulumutan kéto to. Nah, betawang cang ci cara tomong. Wih, ramén ida dané né mabalih to. Wih, saja, Cun. Jeg pakai tel-tel. Las. Langsung asal misinya. Wih, to maka cihna ida dané sareng sami kantun bangga, kantun seneng nonton kesenian drama gong ini to. Yén ba ida dané seneng mabalih drama gong sih to. Iraga sané seniman-senimané milu demen ngelestariang ané madan seni lan budaya. Saja. Khususné drama gong sih to. Benar. Ya sing kéto cang awak jojo uling musuh mai. Yén nyak beramé ida dané kéné, jeg makita cang soal pantun ci. Lah pantun? Kéngkén to? Meli kamban mawadah tas. Ah? Ngalap biu mabekel ilih. Artiné? Tiang demen dini pentas, suba liu anaké mabalih. Demen ci? Demen. Ngalap biu mabekel ilih. Ngalap biu mabekel ilih. Ngalap biu mabekel ilih. Sambel seré jukut paya, mabecik kangkung. Wih, artiné? Suba liu anaké mabalih. Saja. Drama gong madu suara budaya. Duta Kabupaten Klungkung. Woi. Lén lu. Adi jeg lén ya sang tepuk cang gebras bayun ci dina. Gebras bayun cang. Oh. Asal dingeh cang gén munyin gamelan merdu carané, jeg makita cang ngigel ci. Kita ngigel? Ah, tuni cicing makerah ditu cang ngigel ci. Aja ancur. Cang gruduk-gruduk né pula cang gruduk-gruduk duur plapon. Pikul gruduk. Bangun ngocap ngigel cang aja. Ini mas keliwat. Saru seniman ya nyum-nyuman. Né ba ulian merdu munyin gamelané ba jeg jiwa cang menggelora ci. Oh, ulian merdu gamelané. Oh, mawinan madané madu suara ci. Madu suara? Saja. Oh, yén madu niku ngéngkén? Madu artiné merdu, madu artiné manis, manis, madu artiné melah. Lah, yén suarané? Suara artiné munyi. Oh. Suara artiné raos. Suara artiné gamelan. Oh, gitu. Oh, yén madu suara? Munyi ané merdu, gamelan ané manis, gamelan ané melah. Oh, madu suara ci. Oh. Tulis ci, oh, tukang kengkok apa ada to? Jeg multi dirangé jeg milu tampil ci. Kelas satu. Kelas satu, kelas satu merdeka to. Satu, mara satu. Ci apa nak to? Hah? Ci kendang lah. Oh, kang kendang. Pantes. Ada bin besik cang benar-benar bangga ci. Kéngkén? Tukang rompong cang, oh. Oh. Tukang réong cang. Yang yastun ke lingsir, jeg semangat luar biasa. Kak Gener tepuk tangan dulu. Nek, ci orang ada bin besik bangga mara to. Oh. Kadang cang ci orang bapak ci ni macam prolog. Ci jeng manggen ci dong. Aduh. Ada bin besik. Yén aliang cang lantas di kehidupan sehari-hari pang tawang ci. Oh. Madu suara itu suksmané tawang ci. Kéngkén? Kéngkén carané raga pang munyi né melah. Memunyi né pelapan, pang ida dané sareng sami, ngidang pakedék pakenyung, paras-paros sarpanaya, segilik segulung selunglung sebayangkara. Bener to. Oh. Pasih nyan ulian munyi ngaé sakit kuping timpal. Saja. Ngaé sakit keneh timpal. Sing gitu. Kadén ada sastra maosang. Oke. Wasita nimitanta menemu Laksmi, wasita juga nimitanta menemu Pati. Oh, tuh. Tuh, kok pasih ya cara munyi cang mara sing gitu. Pasih ulian munyi ngaé sakit. Kena timpal. Apa buin jani tema PKB-né sing ada lén tuah Atma Kerti ci. Apa temané? Atma Kerti. Tawang ci suksman Atma Kerti to apa? Apa suksman Atma Kerti to? Eh, orahang aja. Adi mai ci, adi mai, adi. Eh, mai nah, nah. Atma Kerti sih to. Atma Kerti. Oh, terdiri dari dua kata. Dua kata. Atma jak Kerti. Atma kelawanin Kerti. Oh. Atma, Atma dan Kerti. Dan Kerti. Atma, Atma dan Kerti. Dan Kerti. Heeh. Habis bolak-balik kan Atma Kerti. Atma artiné nyama. Atma artiné nyama. Oh, pang pedas cina. Oh. Kerti artiné misan. Kerti artiné misan. Oh. Atma Kerti. Semeton. Tadi jeg alo-alo gitu kan ya, lu? Hah? Maksudnya? Mana? Mana kéné to? Nyaman sanget modal. Ah, manisan sih ya. Kerti ya. Jajalan mula ci ngartiang Atma Kerti. Saja buka raos ci Atma kelawanin Kerti. Oh. Sing ada lén tuah bagian dari Sad Kerti. Wah, orta seken né. Seken. Nah. Oh, Pak Agus Astapa né ngorincang ini. Suksma, Bapak. Atma, Atma artinya jiwa. Jiwa. Oh. Men yén Kerti? Upaya penyucian. Penyucian. Oh. Berarti yén Atma Kerti né? Upaya penyucian terhadap jiwa utawi roh manusia. Oh, to Atma Kerti to. Yén aliang kan ada di kecapang Tri Pramana sih gitu. Apa beda to nyén, to nyén ngajin to? Hah? Nyén ngajin? Ci ngajin, Cak. Parahyangan, pawongan kelawan palemahan. Parahyangan, hubungan iraga dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upaya penyucian. Oh. Penyucian pikiran, pikiran, dengan cara iraga mayadnya, mayadnya, sembahyang. Oh. Pang sing bedik-bedik ci, setiap sembahyang ci menuntut pang cang sugih, pang cang dueg, pang cang seger, ci cepok sudah sembahyang. Pang cang selamat. Pang cang selamat. Nomor dua. Nomor dua, palemahan. Palemahan. Hubungan iraga dengan lingkungan, dengan alam. Penyucian terhadap alam gitu. Dan lingkungan, oh. Sing nén asana suci alam. Adi gitu, adi. Tepuk ci. Apa? Ini ditu sampah liu nu. Sampah liu. Oh, beraraan. Beraraan. Banjir dini ditu. Ayo, malu. Bencana alam. Bencana alam. Oh. Saja to buka munyin ci liu banjir, sampah berserakan. Da bedik-bedik ci mara ada kéto situasi, ci menyalahkan pemimpin, menyalahkan pemerintah, salah ci to. Mengin, ya. Uling diri sendiri malu bangkitkan jiwa ci untuk membersihkan sampah. Cén madan sampah organik, cén madan sampah non organik perlu dipilah. Oh. Apa? Perlu dipilah. Sampah keramik. Organik. Oh, organik. Ah. Ané organik to apa? Apa contohnya? Tuh sampah don-donan tuh, apa pupuk, gitu. Berarti kita harus belajar dari diri kita sendiri sih itu. Da bedik-bedik ci menyalahkan pemimpin, bedik-bedik ci demo, jepelih gitu. Oke. Kadén ci aluh dadi pemimpin. Sat Waluya ci negen bébék muani dadi pemimpin ada. Kéngkén bébék muani? Mataluh tusing, meju. Apa sing ada? Meju tusing masih? Oh, meju. Oh, gitu lantas. Pawongan. Oh, pawongan. Hubungan iraga dengan antar sesama. Oh, penyucian diri terhadap sesama. Oh. Kéngkén po? Uling cenik raga lekad tawa jak mémén ci jak bapan ci to. Bener. Oh, gaé ci upacara tiga bulanan. Oh, nonton. Apa? Potong gigi. Potong gigi. Nganten. Nganten. Oh. Ci bo nganten. Hah? Bo jepok gén. Ati po. Bapak kuda kena ci nganten. Oh, nah. Ci bo nganten. Hah? Oh, gitu. Patut iraga ngwales. Ngwales. Budi. Budi, ya, sing gitu. Ira rama bener. Oh, dengan cara iraga melakukan Katiwa-tiwa. Oh, pén prada yén sampun pada mana anak tuan raga, raman raga, sing itu. Nah, itu iraga ngalahang upakara ngibadah atiwa-tiwa. Ah, benar. Oh, pang rohné kedituan menyatu, sing itu. Benar. Boleh ci sing tepuk cang apa ci? Hah? Sing tepuk cang apa? Oh, tunggal sing order, apa, apa? Oh. Ramé aja. Ada jani abesik lan orang suksma malu. Suksma, oh, majeng ring Bapak Ketua KPID Bali. Bapak Agus Astapa sané sampun prama ledang niki mensupport. Oh, seneng. Lantas gitu, oh, Bapak Wayan Murka. Pak Wayan Murka, nyén to? Oh, Bali bos angkal ci. Oh. Ané, ané muat iraga itu ngomong. Oh, ngomong tuh. Oh. Pak Wayan Murka luar biasa mensupport raga tuh. Oh, iya, support tuh, Cito, gitu. Support tuh. Oh, kéngkén yo mensupport raga tuh. Céné cang kalong sakti ci. Kalong sakti? Kalong sakti. Kéngkén sakti ané? Yén yuhan cang di kantor angkal, di konter angkal. Oh. Kéténg cang sing mayah. Kéténg sing mayah. Kéténg sing mayah. Gratis. Gratis. Nyongkok gratis. Nyongkok gratis. Jujuk gratis. Jujuk gratis. Medem gratis. Ngantek megang gratis masih. Tapi cang tadi mayah nah. Mayah ci. Ah, nasib ci jelék dong. Cang, ibu, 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 cang. Meselop cang ke minimarket, éténg cang kalong to, adi mayah nah. Iya. Ke minimarket. Ci minimarket nggak ada yang kalau itu mayah ci tuh. Man. Cukup di angkal, geng. Bila perlu bapak ajak mani. Bapak Wayan Murka, nah. Wayan Murka. Yang traktir. Lantas gitu, Bapak suksma ring Bapak Murdaning Jagat Bali, gitu. Bali. Kita tahu nih. Ari ring margi kok. Oh, gitu. Hah? Oh, iya. Begitu jadi engké. Ci, sapi ci, ci. Apa tuh? Bapak Murdaning Jagat Bali, ci, ngaé, ngaé, kan, ci. Bapak Madé Satria. Ya. Yang memberi support yang luar biasa kepada kita untuk tampil ini di Pesta Kesenian Bali. Oh. Boleh itu. Engkén. Gelong-gelong aja. Hah? Gelong-gelong. Gelong-gelong. Oh. Nik-nik gitu nah. Atau boy cuma nak gelong-gelong. Yang di Nusa gelong-gelong. Oh. Yang ini nik-nik. Oh, yang ini nik-nik. Nik-nik. Nik-nik mau kumpul pada alit-alit aja. Ah, ramé ya tuh. Oh. Oh, bajang-bajang mau kumpul truna-truna. Bajang-bajang, truna-truna gitu. Oh. Tua-tua mau kumpul lingsir-lingsir. Lingsir. Oh. Tawang ci. Oké. Perbedaannya uling parfum bekena ban narko tuh. Kéngkén tuh parfum. Uling di parfum. Oh. Iya, nik-nik pasti parfumnya lén ci. Apa parfum nik-nik ya? Kapur barus. Urang-aring. Pasti, pasti tuh. Wah. Bawang kan? Bawang. Ah. Pasti nik-nik jadi betul bawang. Masih ada dadong-dadong ini ya. Ah, begitu. Truna, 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 truna. Oh, itu. Kéngkén parfum truna, truna. Lén parfumnya. Kéngkén. Cek soroh lengis ci. Lengis. Lengis semprot. Lengis semprot. Lengis colek. Lengis colek. Lengis bébék. Lengis apa? Lengis bébék. Bébék. Kan ada. Pasti ci bajang kan nganggo lengis bébék. Ada, kan ada kan orang. Begitu. Ané lingsir-lingsir. Oh. Lén parfumnya. Engkén. Ci kadén penawang tuh. Apa parfum lingsir-lingsir? Ané melipi pasé. Lingsir-lingsir. Ah. Parfum lingsir-lingsir. Boreh. Yén bos sing idang tuan ling pesarian gitu. Ah, apa? Lén. Apa parfum? Melipi pasé. Apa lipi pasé? Mang. Mang. Mang itu? Tawang ci mang itu. Apa? Maksud? Ah, ini jadi lah. Pang sing bas liu raga moto. Ah. Lan hibur ini tadi lah. Hibur? Hibur. Ya, hibur apa ini? Magending. Magending? Ah, ci kadén liu nawang gending. Masalah magending kecang. Ah. Ini apa tuh, Ci? Nah, gending bebas. Bén lu, cang inget-inget lu nah. Gending apa ya dia nah? Nah, yang inget jadi mumpung ini pentas. Gending Jawa ya? Di Jawa. Oh. Nah. Bisa, Ci. Nah, coba cang masih. Gending Jawa nah. Gending Jawa nah. Jawa, Jawa lah balik. Nada, nada, nada. Aduh, Nyai. Terus uyang nah. Uyang kenyang-kenyang, pakai nah lengar ke sudah. Coba orang lagu Jawa tuh, gaya Thailand tuh gini-gini tuh. Oh, nah, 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 lagu Jawa, lagu Jawa. Alah. Buruk mana? Gaya, gaya, gaya gending Jawa nah. Nah. Adi cara moyang bolék motor sini. Wih. Ndoro. Wis mangan awakmu, Ndoro? Itu capu uling duni, Ndoro. Boleh juga lah makan sempi, Ndoro. Oke. Orang munyi dosa tadi. Nah, lanjut. Sama, sama, sama. Nah, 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 sekarang, sekarang, sekarang. Aduh, Nyai. Dengar. Sudah di dirjen, Bang. Cintaku dan suci untuk Nyai. Yén né awai ci bisa lung bangkiang ci, ya. Untuk Nyai. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya, hanya kuku. Cingakin punyan biu, yéning mabuah, wantah apisan. Kita tresnan beli, tekén adi sing mabagi-bagi. Cukup kamu saja, saja kamu, kamu saja, saja kamu, kamu saja, Ndoro. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Hujan di malam minggu, aku tak datang padamu. Bukan aku tak mau, sayang. Hujan di malam minggu. Bukan aku tak mau, sayang. Hujan di malam minggu. Begini nasib jadi bujangan, ke mana-mana asalkan suka, tiada orang yang melarang. Hati senang kalau tidak punya utang. Hei, hati senanglah tunangan dagang pindang. Endih-endih api, tulukin sangga tepung. Sedih-sedih hati, ngelah kurenan moglong. Endih-endih api, apiné dorak-dorak. Sedih-sedih hati, ngelah kurenan berat. sing mabalih berarti ya. Sing ngalih-ngalih. Tepuk cang milos ku bahancang. Eh, melu. Oh. Nukarnya. Apa? Murana. Sing engken masih ada memisan tuh. Sing engken berat berencang. Jadi gede. Nah, jadi gini. Ci jak cang adane dija. Oh. Di penepi siring Wanagiri. Wanagiri. Segitu. Olahraga nyama i Made Jambe. Made Jambe. Oh. Bagusnya sih kotak-kotak. Dija yang di saya aku beli di Art Center. Cak iyo paling bagus. Oh, yang buat ke bagus. Bagus. Keantengan. Keantengan. Mula jam nomor 1. Pala ada jelek. Jeleknya apa? Yen bo maan mapayas. Hei, uling lekak matanaine kanti ben padang. Pih. Sing kan sup masih. Nah, jadi boya sup masiram nah. Paling melah lan tahu ini yo. Eh, oh, sup masiram deh. Bau roh, eh. Boleh, Ci, dong. Yen bawang mapayas kalau nomor 1. Kancut tuh sing aja lebang lu tuh. Pang terus metenteng gini tuh. Sing terus dengan kancut mati tuh. Jadi sebenarnya, oh, jani kadang musim hujan. Lebang kan kancut sih, lebang tuh. Kena endor kancut yang ini. Takut daki. Benar. Sing ada kan tarang, Ci. Dong ngeciri made to apik jak barang, Ci. Apik, apik. Oh, bos apik apa ya? Eh, ini saput apa nih, Bre? Baru saput. Baru saputnya dong. Anyar nih, deh. Anyar nih, deh. Iya, Ci. Jol, kena-kena caranya, yo. Asana ini, ini ada kecil lelima, ada mau beli saput tak udah. Aja, jak ini terus naon ini, jak mandi, deh, ini, deh. Hah? Jadi, yang sini sampun ini, deh. Nah, yang ada kan, yang suakan ini. Mun yen beli lakar murah ini, coba. Beli lakar ini apa rambut hijau nih? Udah, nah. Sing, deh. Tangkep, kan, ini sampun rambut hijau. Madura, no? Masih sing, deh. Hah? Yang sing apa undangan jak Madura, hijau. Kalau gue ketek-ketekan, kita cari, deh. Aduh, aduh. Apanya hijau? Mendekat, nih. Kami lagi dia. Dia kan aku mendekat, nih. Sing itu. Apa sing itu, silur, nah, silur. Aku lah kasih silur, nih. Bang, silur. Bang, silur? Oh. Nah, itu, Bang. Sekan, Bang, Bang, silur. Bang. Sekan. Bocah orang, Bang, masih Bang, nih. Bagus, sih. Apa sih, orang, sih? Bagus, sih. Bagus, sih. Oh. Ya, cocok, muan sih, yang muan made. Oke. Muane made segitiga. Ngomong aja. Cacaran genjang. Ngomong aja. Muan made virus ke jago. Oh. Muan ci virus ke jit. Aduh, cocok gitu. Sopan ya. Anak boleh memang pilihan asal itu. Apa yang ini deh? Bagus sih, Ci. Bagus. Oh, nggak, Rua Bhinneda, nggak boleh sing di Palasan. Rua Bhinneda, oh, sing di Palasan itu. Rua Bhinneda sing di Palasan. Saja. Boleh ngelawan melah, terus tato mendampingan. Tato mendampingan. Sebenarnya gitu deh. Hah? Cara jani ini, Cul. Ah. Made bagus. Made bagus. Oh. Cang ganteng. Ci ganteng. Mancang. Lek. Nah, mesti gitu, cang bagus. Cang, ci bagus. Made ganteng. Made ganteng, oh, mancang. Bocok. Adi kan terus main bocok-bocok deh, Adi. Beli sing dadi kéto. Oh. Demi kepandang beli ngengsap. Ada yang sastra maosang nih. Engkén? Ayo kita ngujar kinawe karena sulit. Oh, wayah sangnya mati. Apa jadi suksma nih? Ya, yang biasa membeli satu meraos. Enggak ada nyakitin kuping timpal kuping anak lén. Lén itu. Sing tadi itu. Maaf, satu kata. Kenapa ya, Bang? Ini wis carane. Kéwala kéné, kenanya munyi cirwa bhinéda itu sing dadi palasan itu. Kéwala yén raga mapunduh ajak teluné, sing dadi lén persis cara dia ABG. ABG? ABG. Anak baru gedé. Ai. Atas bawah gedé. Masih sing. Mana apa tuh? ABG. ABG. A. A. Arjuna. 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 Nah, Bang. B. Basudewa. Wah. Pewayangan, eh. Pewayangan. Panca Pandawa. Benar. G, G. G. A. Grandong. Hah? Apa? Grandong. Hindu. Arjuna. Arjuna. Basudewa. Basudewa. Panca Pandawa. Panca Pandawa. Pemuda ke Gunung Merapi, lagu Grandong. Tukar, tukar, singa, cang. Cimu. Pamakat cang Arjuna, kamu nah. Kan tadi maksa, Bi. Pamakat cang ini. Cuma nih, A B G. A. A. Ancur. Adi lah Arjuna nih. Mantap, cincin tukar-tukar gitu. Nih, sinah Thomas Made ini paling bagus nih. Bergeser siap nih. Made atur-atur, Ji. Basudewa. ABG. Nih, A pasti bagus. Sing mungkin sing. A. B. B. Beracun. Ah. Jelas-jelas ya, Bang Icang. Wah. Icang ninggalin. Males mending iya. Sing ada gitu. Aduh, bhinéda, bhinéda. Gitu. Kenapa ngidin tiang ke jani? Gitu yang bersama ngajung pada wekan tiang. Bapak jelek lah tiang. Oh. Masuk ini kenapa? Iya, boleh. Yén buat yang kebagusan Madé, dija merayang beli saé. Jak dini di kalangan yoga di Madé, paling bagus. Soalnya kéné deh, cara sanggah, yén lakar ngajung pamundutan Madé né, yén sing mula beli. Oh, gitu. Oh, ya masih sekar. Cara sekar. Masih ragu ngajung, yén ngajung. Oh, lah sekan bagus, ya, Madé né. Ah. Nah, adi kéto semen Madé né, Dé. Ada urusan né ngaji orang bagus. Ya. Ané ngaénang Madé sebet to apa? Ini yang di, yang ningalin timpal-timpal yang makejang ulah bapa. Lantas tiang makejangin. Icik dari bapa tiang. Tiang bapa tiang yang sing tawang kan. Iya. Ya, ini sangat angona sebet nih. Mapan buka jani, ada beli Madé né, ada beli. Oh, ya angon bapa, angon beli deh. Lalu ini, yén beli belum beli ini ke magandong nih. Aksamang yang beli, ipet berarti ada yang raos beli sing manut di kenah Madé. Lang pada glemekin beli deh. Saja tuh deh. Betul bakat sebetané. Ada yang muncul belum di magandong. Oh, kita lacur Madé né. Agon masih Madé ngelane. Baru, ané dua di magandong. Oh, nah tuh aku bareng-bareng ya, Din. Suksma jani. Kalau kéné nang jani, Din. Yén bo amuné bagus Madé né. Umur mah ada bos selaé tiban. Selaé tiban. Ayo bos ya. Maén aluh. Dija maén aluh, nyeledét aluh sirahné. Engkén, kal truna lingsir. Apa kal dadi pangijang karang? Satuan ini ada bunga ngebar. Oh. Lari di desa. Itu saja. Kalau merasa nanti butuh tiang dan itu. Beli sebenarnya. Aduh, mikir dia ngajak beli di tengah alas. Yén ngraosang pangudurkan ati berani. Buin yén ngraosang pangudurkan catur di tengah alas, pangudurkan kawikangan. Sing ada di pokokan tiang. Né ané suba makrangan tiang sing bayu mani magenah. Apa buin lakar mani ucapan mantan. Guru asti asrama. Sing mani tiang dia. Yén aliang beli di umur mati. Suba antes yang mati ngelarang madan catur asrama né. Sing ada niat grahasta asrama. Grahasta asrama, bener. Barangnya yang ada ngedum suka, ya ada duka, makurena, makurenan deh. Eh, Madé. Jangan lihat tiwas, udah sing mani maén aluh. Kodong tinggalin. Ini tiwas-tiwas melalu lah, kurenan. Ada dua. Ada telu. Ci udah lah. Saya ini kan lah. Ayo bukan. Ah, kalau sini lah. Ini yang lain. Apang beli pani nuturin tiang begini. Oh. Ini bang tiang beli nawang. Dija tiang lakar betakon ke jani. Ada sing tiang ajak beli maka dapur tengah malam. Itu. Mana nih, mana? Leo, rimpen ya nih. Kang Malik, Kang Malik. Oh. Eh, Tuni, beli ke peken ngajak ayo ini muncul sih itu. Ah. Itu boleh. Beli nih ngopek ini mertu. Dagang-dagang itu. Wah, oh, biji-biji ini apa ya, Le? Ini jegég adi ini, oh. Kéngkén. Tadi kena paling asal kéngkén loh. Yang nak pusing ya, Bli. Mau beli nawang. Pusing? Ah. Ané ngranang lo pusingnya apa lo? Pusing oleh i mémé, Bli. I mémé? Ah. Dija kan oleh lo i mémé? Ada yang itu di badan sampingnya sing ada. Di badan sampingnya sing ada. Sing ada. Dija kan oleh lo? Ada yang itu di badan kucitnya sing ada. Sing masih ada. Sing ada. Ada yang di pondok, Bli. Di bedah. Di beduur, masih sing ada yang di mémé, Bli. Loh, kadén lo beli teka mai lakar ngabang beli nasi. Mapan beli magarapan ini gak dulu. Sing itu, iya dulu nakonan dija ya mémé beli sing nawang. Oke, oke, oke. Jani paling belah coba takonan iya beli baru. Yén saget i nawang, kamu takon iya. Beli baru nih pempek lo nih. Ah, iya, takonin coba. Oh, tak tahu, tahu, Bli. Tahu kayak ini, Bli. Bli. Oke. Bli, nawang iji, i mémé, Bli. Kacang lindung, ini. Kacang lindung, ah. Ini? Bli, nawang iji, i mémé, Bli. Ngalih mémé. Ah. Ngalih mémé. Ngalih i mémé, Bli. Ngalih mémé. Cek mémé saja. Bli nawang kasih iji i mémé. Tuni semengan. Tuni semengan. Bli nepuk i mémé mapayas jegég. Mapayas jegég? Oh. Buina? Mapupur. Mapupur. Malipstik. Warnané apa, Bli? Barak ngedepras. Lipstik ya, lah, gue. Wah, bisa. Aku baju tank top. Bajuné Harmoni itu. Oh, nah, bisa gedé. Seger nih, Bli. Seger. Kok celana jut dah. Kok celana jut dah. Oh. Mangkéngkén, bau nongkén, Bli. Aku nak mani ditu. Ngajak nak mani? Aku nak mani ditu. Bli nak besekan-sekan nih, Bli. Sekan, lo. Besekan, sekan, sekan, sekan. Sekan. Ayo maju, maju. Oyong yang itu, Beli. Beli, no. Beli, Beli. Sekarang, sekarang, sekarang. Belok kanan. Belok kanan. Belok kiri. Belok kiri. Putar ping telu. Putar ping telu. Ah, tuh ya. Berapa dulu, Kak? Kéngkén, kéngkén. Coba nah, coba nah. Coba nah. Belok kanan. Belok kiri. Putar ping papat. Ping telu. Oh, ping telu. Nah, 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 nah. Oh, nah, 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 nah. Ingat tuh, nah, nah, nah. Oke. Oh, putar ping telu. Suba tawang lah adi buka kéto. Ini si putar kanan, putar kiri. Belok kanan, belok kiri, lingkar ping telu. Aduh. Aduh. Itu yang dekat tadi itu. Itu anu. Bang Lengser gitu. Nah, ini yang beli. Oh. Ya, ini mari tutur ini. Oh, bos aja. Ya, bisa mari, Cuk. Oh, anu sing ngadep sela jak biu ke pekan jak. Ah, ke pekan ya, yang betul itu ngadep sela, ngadep biu. Itu bener. Beli nino pegrinik orta dagang pedagang itu. Sinah itu di jagat Sinduraja, lakar ratu Pasiwa Barang. Oh, saja di bantang Pasiwa Barang sing jaga lén. Oh. Yén lakar nyidang ngangkat pusakan Sang Nata Ratu di jagat Sinduraja. Iya, lakar kadenan itu, di. Bina besik. Oh. Kecangkepan ajak putri nika. Nah, dingo-dingo beli dia. Gelis tu ayuan putri jagat Sinduraja ini. Ih, si Ade, Ade, Ade. Nangis aja enggak Ade, Ade. Oh, Adi Raja. Oh, Adi Raja. Man kurenan. Engkén, Bu. Engkén. Sing ada bayun Ade lakar dulu, gitu. Yang ring barang kudu marang. Oh. Di ngajeng, di sing lah pemilu. Beli ngengsap. Yén tiang barang kudu marang itu. Yén tulis ring pengalaman wong juga yang beli. Sing nak ngendakin lakar temu. Beli suba nawang masih. Di Pasiwa Barang itu sinah sebenarnya marang Prabu Sani kuwi kang bijaksana. Sing bani kecelakaan marang di Pasiwa Barang itu, beli. Adi jeg Madé kondén mencoba suba jeg nyerah. Jangan, orin, orin, Cul, orin, Cul. Kondén berperang Madé suba nyerah. Kadén adi nak ngorahang mencoba tidak kenapa daripada kenapa tidak mencoba. Oh. Jadi gini nih. Pasiwa Barang itu sing dengamannya dari milu di. Yén aliang beli di catur asrama ini. Cang onyang dari milu di. Di catur warna ini. Sing iya ngrambang Brahmana, sing ngrambang Ksatria, sing ngrambang Sudraning Wangsa. Cang onyang dari milu tadi. Nah, nah, terbuka untuk umum, ya. Terbuka untuk umum. Ini jadi milu deh. Beli kan milu masih nggak dua. Di barang masih. Taruh. Ini mapan beli ini masih barang. Sekarang tiang ini barang. Itu ini beli. Sambil nambah tu barang bedanya dia. Oh, belum jadi Madé. Belum. Nah, memang itu kan berasa jalan, berasa tadi. Kan memang di sekolah mereka kan juga jalan. Mungkin betul. Bedanya lagi kan masih cuma ke sana. Oh, itu masih mau orang aja ini. Bang, sih, semua orang satu dulu, mau jadi lagi. Benar, benar. Nah, yang ini tuh, kali ini ke pondok ini. Ada berasa tadi. Dados laé tiban I Déwék dini di penepi singgih. Rasa sesek tangkang Déwék. Inget tekén unduk jani titiang. Dugas jagat Kerta Buana, kagebuh Pan Prabu Gowa Raja. Ditu I Déwék laé mlampah praibané Cening Prabu. Aduh, masih ada I Banu kelawan Ni Moncong. Nyai milu ngarunguang Cening Bagus. Beli Agung. Ring dija mangkin beli malinggih? Suryaning titiang, Beli. Rasa tan prasida déwék titiang ngwaniang Cening Bagus ka puri. Dumadak madé sihnya pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Gelis I Déwék muani ka jagat Kerta Buana. Mémé! Dong sakétan dini nyak mémé olih punyan. Sing tawang, Mé. Yang nak mailah-ilahan ngalih mémé nawang. Nak kénkén, Mé. Dong dadi gelar-gelur nyen Cening. Buin misi mapi-mapi ngeling. Apa keling, nak wani? Kénkén, Mé, kénkén, Mé. Dong tuturin nyen mémé. Dija ngalih nak wani. Misi mapayas jegég, mapupur, malipstik, mabaju témpel, macelana jegég. Dija mémé ajak nak wani kéto? Né, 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 malu. Nang mai malu, Mé. Melang murta, melang murta. Nyén kal raosang ajak nak wani? Mémé, nyén, Mé. Menain ya ajak nak wani. Dija mirib Cening manut né kéto-kéto. Mé nuduh mémé né boya-boya. Yén kini nyén kaukudan mémé, umur suba tua, gigi suba bawang. Ada sing mémé ngelah kenapa kéto. Kang tuturin mémé né, nyén ngorang Cening sadar itu. Oh, lenjangan orang. Béh, dong dayanin suba. I Baru kelawan Ni Muncul ngelah gaé. Nah, yén kéto né, nang kaukin malu belin Cening, pang sing énggal sawang tumpi Cening tekéning mémé. Kedang mémé ngalih bukti né, Mé. Nah, yén kéto, antos dini, Mé. Nah, nang kaukin malu né. Mé, boya, Mé. Ning orang mémé né malu to. Eh, Cening Baru kelawan Ni Muncul. Apa nang ngortang Cening tekén adin Cening? Kanti kekéné nyén gedeg adin Ceningé tekéning mémé? Jeg kipa-kipa angin tau melon aja. Jeg cara siap sambil dicin. Mé, tak Mé, Mé. Awang, awang. Yang sebenarnya punya gini. Makan apa malah gedé aja bayu di dina? Munyi apa? Cang pura-pura sing tawang, oké? Koné beli bareng orang. Iya, ini mémé besuk aja nak wani. Mau bayar jegég. Mau kebut. Bercelana jegég. Eh, ada nak bebo aku deh, makan nak kelir. Kénkén. Saya beli bareng kemarin dong. Eh, ngadeng, nah, ngomong wék nambah ini. Sing ada ortané melang né. Pidan dia ngomong gitu. Baru dia ngomong gitu. Sing ada. Ada dia ngomong gitu. Sing ada. Ada. Sing ada. Ada. Lawan, lawan. Dia ngomong gitu. Baru dia ngomong gitu. Dija dia ngomong gitu. Dini dia ngomong gitu. Ani duni dini dong. Betul nih yang orang nih. Cek opa nih. Ibu awang, ini betul nih orang ini. Eh. Mami, mami. Nak wantah yang mencaga tuh mémé nih, Gus. Sok selendang selendang kali mémé paling. Saja, Mé. Dut. Unduk itu sangat lantang nih. Sekala raga ada di tengah alas. Benar. Yén ajak macanda ya sing baru. Itu masih lugu. Macanda ajak emplekan. Emplekan. Ajak lasan. Lasan. Ajak rasik. Rasik. Jaga-jaga. Masa jangan. Nanging, dudonan sanget angené. Ada tujuan belenjene. Wanggon magegonjakan. Benang buka raosné I Muncul. Iraga dini di tengah alasan. Nyén men buin ajak macanda. Yén sing I Baru, kelawané I Muncul. Kita masih hidup. Dan yang aluné, dadi cening apa dadu orin mai. Ada cening yang ada jamé di jero. Di mana? Sing suka dong. Bisa nak nutup di duri ben mau payas asli deh. Payas, bisa payas. Bisa tempatnya mau payas dulu. Oh. Cek kéné, bagus. Ning, yén kéné bagusné I Madé Jamé, dija buin aliang nemu sai. Kénkén men pang sing bagus. Ada kucet lima kanti meliang saput. Ibu dia apa kéné? Ada mémé, jak mapiriang-piriang sang mémé né. Manyama raga jak telu muani lo. Jak tiang sakaman selong saput poleng. Oh. Kita dengar ni mati bagus tu. Saja. Dija men ngaman saput kéto. Ada sing mémé ada kucet ulian meli saput. Mandi lah kucet nah. Coba mémé nawang. Nah, coba kucet. Dija ada yang kucet. Nah, kéné yén dadi ning. Sing ja ulian saput ngranang cening bagus. Sing ja ulian panganggo ngranang cening bunga. Apin yén cening mapanganggo sarwa bunga, mapanganggo sarwa maaf. Yén suba parilaksanan cening sing manut tekén ajaran Dharma, sing sutinut tekén munyin rerama, sinah pocol ning, sing kel ngenah tunggalan cening. Jadi bukan tak kéto, Mé. Engkén. Cecek kumpul ati. Dulu kan kéto sih. Kéto masih jadi beli pocol. Nah, engkén. Jadi ini lihat oke. Ah, kena ci masih. Wih, dak saja buka raos mémé né. Ya diastun tiang mapanganggo poleng. Kaman selem, yén suba parilaksanané melah, sing to ané kasengguh utama sih né. Beneh né. Apin yén cening mapanganggo sarwa polos, mapanganggo sarwa kasih. Yén suba cening manut tekén ajaran Dharma, sutinut tekén munyin rerama, ditu sinah cening kasengguh anak alit sané suputra sadu gunawan. Kénkén, sing beneh kéto. Beneh kéto. Uyar tangan ning japa mantra, dening kaslimur rajas tamas. Rasta nyan acur hidupé sing kéto. Saja. Masaput bolong, makambah nuék. Yén beneh pajalané ka Dharma, sinah to sané kabaos utama. Déné aluné. Kéto nyan abot mémé ngajum I Madé. Dong dadi nu jelék kéné semu Madé. Mirip kénkén nyan néné. Kénkén. Sebet kena tiang makejang. Ningalin lantas timpal-timpal tiang ajak makejang. Lama. Dija nyén bapan tiang, nyén bapan tiang, murin tiang. Lah, sebab dong data-data ketakonin Madé. Yén kéné nyén kapitresnan mémé tekéning Madé, kéto masih belin-belin Madé. Dong dadi Madé ngelah patakon muka kéné. Baru kelawané muncul, dija nyén angonin cening, adin cening. Dong teka melali ka kéné nyén patakon. Adi nyén ngangonang, cara ngangonang cening. Murin beli. Terus kéto-kéto takon yang ini. Itu, Cul. Kadén gua ada beli aja yang muncul ini. Ada ya ipus. Ada sayangné mémé. Minab buang sayangné. Lah tuturan, Cul. Udah, maké tajen ngalih bapa. Oh. Coba ada muncul. Coba ada baru ini. Yén kelakar alih maké. Alih nak serah tadi. Genah-genahang tiang, uleh-ulehang tiang. Yén sebet lacuré bakat anggon tiang kena. Né jak buka, buung tiang udah-udah jani. Oh, bo, bo. Manut ring kekecapan sarasama sagene. Oh. Ayun wang manastapa yadi api candala yoni. Nah, dengan maseselan begitu. Oh. Liarin ani coba cacat, cecek, cunge, erot, erot, nah, cebol gitu. Sidaning wong utama juga itu. Nah, oh, gede. Oh, anggon utama hidup, mapan raga hidup di gumine, lah, ngemadan tri pramana, deh. Sabda, Bayu, Dawane Ida. Nah, oh. Toya nawang ja mada munyin sastrane. Dong nu mada ngelah patakon buka keto. Eh, patakon alusin, ah. Yang suwun amangku pedih nih. Sujatine ada sing nyentuh yang takon keto. Dia nyentuh sanget. Sanget tangan munyin tiang kerjane. Saja buka munyin beli baru, lawan muncul. Yang buat, tapi tresnan memene, rasa sayang memene, itu masih beli tiang mata dadu, ngajak rumahnya, sejebaga dini jangan di paban tiang. Dia nyentuh sanget sebut tangan ini. Nah, kalau ini jani, dengan ngutang, lega jadi ini. Ada kata kurang tahu. Apa nemu? Utang jeneng tekening meme. Ini ya, Mi. Né mara, sing tiang alisan, kemudian ngalas ngajak beli tiang mata dapur. Ini, yang beli baru. Orang ditu di jagat Sindu Raja ngadang pasumaran. Nah, né jani tiang suba patuh paitungan ngajak beli tiang mata datu. Tiang lakar bareng lagi. Nah, tiang bareng dong nih. Eh, apa yang keraosan ade mara? Pasiwa marang. Sing nyan meme maliang yang made buka keto. Kewala, nanging ade ngadragan made. Nyen made. Nyen meme. Nyen umpamiang meme. Made tan bina buah teki aku, Pak. Nyen nikel nolih made. Sing ke made marasa kimud. Buina, ning miletin kasiwa marané to, duah ratu-ratu sané luwih. Cutet jani, made buka kéné. Yén aliang mémé nyén saé, di Dwibogané, boga, upaboga, kelawané pariboga, tujuh tekén paukudan made. Apa buin? Né madan prajaniti kelawané danurdara. Pamakejang sing ada di paukudan made. Yén dadi nyén pangidih mémé, da suba ngamarengin kasiwa marané to, Dé. Pati lesang raga, Dé. Eh, tunggu kita. Né nak pasiwa marané né nasi pandang bulu, Mé. Nyangka mau bulu. Nyangka sing mau bulu. Kejang dadi milu, oh. Mémé kadén pun nawang. Di Madé umurné bos lain tiban. Mémé sing dot lah mantu. Lah mantu. Lah mantu. Apin orang cilik ngelah mantu. Ngelah mantu. Cutetné mémé sing setuju. Itu Bang Ras ci orang jak mémé dija mungkin ci Google. Mana kan? Bang Ras ci madan logika. Logika. Estetika. Estetika. Itu. Cina coba anu logika, Cia. Itu pesak nih rayu mémé. Bang, Ci, ini. Orang trik gede, nah. Sana nih rayu mémé. Niki. Kenapa apa bener, Ki? Ayo, ini, Gek. Ih, Gek, ini. Marang makenyem, kaya panggal pengijang, kan, nah, kok. Nih. Tiang ngajak telu suba patuh paitungan né, ngajak I Madé, suba bisa ngajak I Baru. Kénkén né, yang lakar milu sayembara né, ah, yang né. Kénkén malu ngerayu, orang gegég. Pangkal ngijeng nah. Nah. Itu. Nah. Sing tinggal sebelah pangkal né. Logoh mémé. Apin kénkén yén cening ngerayu mémé, cutetné mémé sing setuju. Aku begitu logika, estetika, matematika, fisika. Matematika, jemengaé oké. Aku nyang. Nih. Apa? Mémé mirip suba engsap né. Tekén pamargin Sang Panca Pandawa né. Ritatkala nyujur wanaprasta, pamekasné Sang Arjuna ngwiletin pasayembara. Yadiastun buka raos méméné ané mara to ring kecapan Triboga né. Boga, upaboga, pariboga, saja né. Yén aliang uling gedaran, tiang tengah alas tuang, nah, nasi séla né, nasi jagung né, sing cocok. Yén aliang uling panganggo, saja né, tiang kani kelon né, sugraning wangsa. Yén aliang tiang uling pariboga, masih sing. Tuna sastra, tuna kediatmikan, saja né. Kéwala kéné né. Sangkaning suéca Ida Sang Hyang Widhi Wasa, raris Sang Arjuna, yadiastun mapanganggo begawan, daki, pemel, ditu lantas Sang Arjuna ngamenangang sayembara, ngamolihang anak istri jegég né. Kénkén né, sing ada mayun mémé jani lakar ngemang tiang jatuh sayembara né. Saja né. Dadi maketek nyen ulun atin mémé. Ingat tekén pamarginé Déwi Kunti. Duk katundung kemu ka tengah alasé. Ditu. Ida ngwécanin putran-putran Ida, mangda nyineb paprabon tur malih ngamarengin pasayembara. Mawastu sida ngamolihang Diah Drupadi. Kénkén né, bang tiang milu né. Dén alu. Sayang saja. Elus-elus né. Yén kéto nyan keneh Madé, sing buin nyidang ngelah keneh Madé. Majalan dulu. Nyén buin tohin mémé, yén sing pianak tohin mémé. Nurun usik kami wihing sing ikang arta mayu. Sing ada dadua telu sayang mémé tekén pianak. Inggih. Suksma dong, Mé. Yén amun mémé, pas suécan mémé né ngajak tiang. Sejebag ini jangan kali pamang tiang, Mé. Kéwala, ada nyén pamesan mémé bekenin Madé. Nggih. Dengan Madé tuna yadnya. Mapan ada sastra maosang. Hana wong manastapa utama tretaya. Apan weruh anuluk maring awake kasangsaran. Tati tatining sewaka guna widya. Oh, nggih. Suksema, suksema atur tiang, nggih. Kanti rasa wareg tanpa neda, bungah tanpa nganggo, ya tenang tiang inget dulu, nggih. Kemana sih ini? Oh. Suksma pisan, Mas. Aku nanti nyampe mémé. Ini, pidikat-pidikat mémé ini. Punika wantah pasti pisan, ya. Nanging, majalannya kena malu, nah. Di kuda kéngkéné, mémé lakar ngetut uri di jalan adin. Kéwala ingetnya mabakti di sana, ya. Cing milu, cing milu. Kok dadi milu, ya? Ada. Di kacang lindung kan lagi milu tuh. Kéngkén. Kéngkén, tadi kok milu, ya? Mbok sing kapan malam, toh? Kéto. Cuman yén mbok bareng, sing pedalem mémé beli jalan di pondok, mak cai. Nah, pemilih tiang beli jani. Pas di tiang pejalan tiang masih nembok. Pang sida nyén tiang ngemolihang selamatan terang ngajak tiang maju lagi. Mau dini di sini bareng mau. Aduh, kesian gitu. Majalan tuh paling pelan-pelan jani. Ini bakal jadi mémé di pondok. Kalau kan tiang majalan madéné, pang setata madé ngamolihang kerahayuan deh. Suksma tiang mbok, itu masih né. Nah, pangidih tiangé. Masih tiang, masih tiang, tiang. Pang sida tiang ngemolihang kerahayuan. Sida nyén tiang ngemolihang kasumaran itu masih né. Nah, dia utang. Eh, kan laki-laki mana? Laki-laki ya nih. Lu masih itu salah ya. Nah, ya. Ya, begitu lah, tuh, deh. Nah, ini kan, yang pamit kan. Sayang. Nanti main paling kali mémé kan. Yang paling ini baru. Mémé kan itu. Sing suba kirang cening. Eling dading cening ngamarengin pesuwun arah. Meng mai ka pondok né, ngrastiti pajalan eling cening. Dumadak, dumadak, sida, sida ngamolihang kerahayuan. Nah, yén kéto, lantas. Halo, guys. Ka peken meli jaja gina. Meli bubuh ka pejagan. Tiang demen dadi pragina. Tukang tabuhné ganteng-ganteng. Om Swastiastu, semeton. Kembali lagi bersama Lolita. Apa tuh kata Lolita? Loli, cantik, jelita. Duh, asa dagdikdukser kayun tiangé semeton. Ngejer rasané ulun atin tiangé. Areman pentas mriki. Sakéwala, lega masih kena tiangé. Kapan amoné liu penontoné uli bucu teka bucu? Oh, lanang i déwéké lega. Iraga nak ngoyong di désa, ngoyong di gunung. Mara lantas nawang gumi kota. Sakéwala, diapin i déwéké mara maan pentas riki, tiang nak tetep pédé semeton. Stay cantik, stay imut, stay menggemaskan. Burung celepuk makan kedondong. Kasih tepuk tangannya dong. Sesukat iraga dadi panyeroan, ngiring Ida Déwa Agung Istri. Ida masemeton sareng kalih. Sakéwala, ada kuangan tabia, ada lebihan tabia. Ya melalah. Ratu Déwa Agung Istri, jegég, saja tuah jegég. Sakéwala, suba wayah ngapa tusing ngelah tunangan? Lekayang tiang bareng sing ngelah tunangan. Nah, nah, conto gén pamalu. Bangga déwéké ngememel padidi. Paling ngelah jani kal tangkil ring Ratu Déwa Agung Istri. Ratu Déwa Agung Istri, Jelema. Kakak, jadi, Bang. Tiga berani ngalih, niku lebih terang. Nak oleh-oleh ni, nak niku oleh, Bang. Bodi ni goblok. Yén langsing, tapi isi langsing. Coba ni. Tapi ini betul. Tapi langsing. Sakit wadah. Buduk-budukan. Héi! Ya, orang ini buduk-budukan. Kéné juga keluar. Kéné juga keluar. Kéngkén nih, Ketua. Lah, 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 lah. Kéné to. Jani, coba berikut keluar di kamar. Rapot. Adi ngemak rapot. Adi rapot orang ini. Tripod. Napi madan tripod nika tuh? Ada saya angkat, Pak. Foto di puri. Itu di sambil lemari, tak ada. Mana, Kak? Itu, yang kénten, yang jadi pelajar hamil. Satu dua kok, menang, mun riki. Mana, Kak? Riki ada tripod tuh. Adi jak cara pemucukan gedang. Orang di pemucukan gedang. Memang ada tripod orang ni. Oh. Sudah nih, kita sampai ke balik, nih, kan? Ini balik? Aduh, kok siu nih ke balik, nih? Pantauan, nih, followers TikTok lahir, telah pentas, jadi ini nih, berarti di kalangan Ayodya, ya, tidak kuat, tidak pentas ini. Yén atawa tuh. Ah, yén kira kacau. Tapi nih kan. Kasiu. Ya, apa nih, siu nih? Ini kok gitu. Boleh. Sia sama. Sia, dasa sia. Udah nih, Kak, tuh. Siapa? Yang baru nih. Artinya, 999 nih. Berarti, Kak, asik ini kalau kalian. Ini gak pusing ya, kemarin. Sisanya kan, ini lah. Wangi, oleh kabucung, kabucung. Yang ini ke ratu ngomong. Itu, keren. Ajaknya ke tok-tokan. Ke tok-tokan? Tok-tok zaman jani. Iya, iya, dong. Jadi putih gitu. Itu velocity adanya tadi. Velocity. Velocity. Rok saja, Beni. Oh, velocity. Ayo, kita lagi ada lagi ya, Nikon. Ini malu cantik banget, nak. Lalu cucu ini. Bang, Bang, bagus nih, Bayu, eh. Kéngkén tuh. Lagu K-pop bahasa Indonesia, kan, apa? Lagu bahasa Indonesia, hah? Bahasa Bali, hah? Bahasa Indonesia, bahasa Bali, bahasa Indonesia, kan? Yang sing demen bahasa Indonesia, apa bahasa Bali? Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Pokoknya saja kita, Pak. Gitu. Yang keempat, gak dua, Bang, ini. Yang cara nih. Translate. Translate, yang kedua. Bahasa Indonesia. Ya, bahasa Bali. Oh, gitu. Gitu. Gitu, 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 kayak itu. Enak. Terus, kamu sama dia, makan nih. Kasih tau mama. Marine niku napi tu? Redité. Genah, babadang Redité. Bujang bener Redité. Ringkit. Ini model kok ringkit. Atau pati kok ringkit, oh? Melali tu, meliang-liang. Meliang-liang kok ringkit kalau ni. Yang beda nih. Tapi ini kan pantun itu. Mantiman pakai tumis. Cakep. Ada gula, ada semangka. Cakep. Dicium Pak Kumis. Sebulan masih terasa. Itu cak genit, tau kan? Seperti Iya, bapak ini. Icén nih. Icén, aduh, aku tuh. Si kebo kami, ah. Nah, ini tuh gelap nih. Yang penting bapak nih, kamera. Oh, ini di depan nih. Iya tuh. Gitu. Ini tuh yang cek. Dan main joget tuh. Cekrek, cekrek. Wih, wih. Tawang ini, tawang ini, Pengen tuh. Mantan baru, Li, mantan baru. Oh my God. Mantan baru. Mantan napi nih kamu? Tawangnya mantan apa? Mantan napi? Mantan pembantu. Oh my God. I'm very shocked. Tawangnya kan udah bisa dari mantan pembantu. Iya, nih, tuh. Dadong aja, saya kembali di kamar mandi, saya kena. Nggih, tuh. Nah, tawangnya kamar mandi gaé. Kéngkén. Pintuné bolong. Nggih. Nah, saya kapan pulang bisa mandor, saya kena. Nggih, tuh. Dadong aja, Kak. Sriok, sriok, sriok. Berbeda? Dingin sadar. Suba suwun lah aja, saya kena. Nggih, tuh. Maaf lah, aduh. Déwa Ratu. Kéngkén, tuh. Tawangnya kéngkén, Li. Kéngkén. Bapak itu kemana itu, Li? Jam nopo sama perintah, ya? Lo, ada nopo bapak itu, Li? Lele ya, lele. Bapak nih, udah tua, juga ngintip-ngintip nak bajang. Ah, sing ngomong dua kali. Kamu udah kéweh nih, nak bajang nanya nih. Masih walet tuh. Iya. Wah, masih bapak ini. Aduh, orang juga kayak gitu. Tawangan yang gerak-gerak. Apa nih, bro? Kadang maksudnya. Ayo, coba traveling, ya sih? Untuk ngurus tuh, kan? Ya, lo kayaknya lagi, nah. Kéngkén itu tuh. Ini bajang lain. Ini juga lain. Lu nggak suka tunangan nih. Kéngkén kami beli kéngkén. Kenyang apa tuh? Anyang bukan tunangan nih, anyang. Mana anyangan nih, mana anyangan? Kenyang apa tuh? Ih, tekebak-kebuk. Enak kayak mau bukan tuh. Yang kanan saja, saya mau buka sebelah. Ampura nika tuh. Potong apa cengnya? Mana potong? Kaki yang itu. Hah? Kasih potong aja ini. Potong ya, kali. Itu. Tangan sebelah kanan. Kanan, kanan, kanan. Ya, kengkeng, Ri. Kengkeng jadi caranya nih. Kenapa kamu? Bang yang berpikir malu. Gitu. Iya. Yang nak ngelah ide. Lu tuh ide ini nih. Apa tuh? Gimana kalau kita pelet aja? Jangan jadi, lu kan nggak mau pelet, ah. Jam saran, jam Soekarno, kan nih. Weh, tuh. Ini yang pelet Bali nak orang ngelengket. Adi cara lagu tadi. Lengket tuh lagunya tuh. iraga? Pang ten iraga stres memikirkan lelaki. Hah? Gimana kalau kita menghibur diri? Menghibur diri? Kéngkén cara? Ngigel. Ngigel? Yén ngigel, Li, demen até Li. Ngigel apa? Pang semangat Dék Bayuné. Hah? Ngigel kidang kencana. Ngigel kidang kencana? Iya, tuh. Ih, kencana. Yakti. Ada yang itu? Ada yang bagus nih, eh? Aja lo, aja lo. Tapi ini tuh, importnya kok ada macam nih. Dan ganti yang itu. Aja lu terima deh. Sekarang atas dulu tuh. Atas. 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 Nih, paling aku tuh bekebayu. Apa tuh, apa? Eh, kéngkénan tuh. Amoné potong aé badan basang. Badan basang apa badan nyonya gitu? Mas papat ya nyonya. Adi papat, dén kedua. Eh, dén dua. Apa? Dén kedua. Ih, nyet nih dua nyet. Ya, itu apa ngomong? Ah, sing nyapa ngigel kidang kencana mesti ancok-ancok. Ah, kéngkén. Ngigel manuk rawa kan, ah? Yén kénten yang setuju tuh. Hah? Ya, siap upin gitu, siap. Lanjut, lanjut. Ini boleh ngusir jak bek nak main balik cang ini. Duh, dia ngejar bayu ni, Bu. Ngejar, sekarang-sekarang ngejar ni, Bu, ni liun penonton ni. Yang manusia jangan ada besing ni. Dosa, dosa, dosa. Semangat kan manusia nukung cang ni, berarti ni. Sing kéné sing kéto mancing. Kadang man, kadang sing. Ek dini raga nyejek karpet barak. Biasa anak raga di Parang nyejek batu mangan-mangan. Tawang aja karpet barak nih. Barak itu berarti berani. Tampil dini di PKB. Das kencang nak désa uling Nusa. Kegedénan bayuné bébas gén jani suba. Ija Pak Bupati, di sini tinggal ini. Oh, Swastiastu Pak Bupati. Niki pemuda jagat Klungkung niki. Wah, luar biasa gerbakang ragané. Apa kaya orang ini sabuk? Mulai, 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 saya ini sekarang ini. Kenapa mulai sana? Cepat, cepat, cepat. Wah, semangat, gua sambil semangat saya nih. Ini raga nih ngiringin Anggara Pati lah, Raja Anggara Pati di Gua Raja. Mesti buduan-buduan. Katanya raga masih buduan-buduan. Masih raga di dia ini awak wewe ngaman kata oh jadi ini. Eh, siapa ini? Ada, sing ada, ada aja, ada lagi termasuk di kelingking, saya jadi itu. Nah, ada ini kayak aja. Oh, ini. Jadi gitu sih, oh, gitu sih, itu maksudnya. Cancel. Cancel. Apa nak cancel ni, cang belakang kayak gini. Oh, gitu, aku gitu nih. Tabit. Wah, enggak, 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 tabit, enggak, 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 enggak. Itu ke anak orang tuh. Betul. Bapak harus semut. Eh, pantasnya raga ger nih, Bu. Bu, kenapa sih tuh? Tak balik raga nih, blok-blok ini, balik main nih. Kan. Mau main sebelum. Oke, nih, kawasan sih, yang cang nih. Cek lega atin saya. Bener kan, cek lega? Mahal tadi ini pentas, kasih. Ah, pentas ini. Di kalangan Kajen, di kalangan Ayodhya. Tak ci saja aja kalangan Tajen orang Cilunin. Agak ngelék, nih. Ngelék gitu, udah, oh. Sing ngelék, udah, apa ini ngelék? Lakar pentas, lah. Penyakit cakunya besu. Apa kan besu lo? Oh. Anyuh kan becang ping 15. Cang ci barusan nah. Mun sistem ini ram meja, anyuh, Udah dunia sih. Ah. Yén di jumah beli cang orin banyuh, sing nyak nganyuh. Iya, nyak beli banyuh, cang sing nyak beli, maksudnya. Tuh, gua maksud saya. Oh, gitu. Sing nepuk pancang apa deh? Ada tinggal tunang ci balik ke sini. Sing bawa tiga ya. Cang kan nyuang tunang ci, ci sing nyak. Ci nyuang. Oh, cang orang nyuang. Main jendela cak cawe. Masa dia orang cawe? Dah, pasal saya. Itu, nah, nah, nah. Cang ngapura ni. Cang susah-susah ngalih ci nyuang. Baik, cang bang, cang terus sama ci nyanyi. Saya tahu cang baca aja ya, masih. Maksudnya, angkuh kembali. Sing langka cang main ngajak karpet barak ini. Lu orang karpet barak, orang aja sing jak karpet barak, ini sing jak main-main ini. Kenapa orang karpet nih? Oh, bener, bener, barak. Tahu sih ada barak itu apa artinya? Barak. Oh, itu artinya. Merah. Darah. Darahku. Darahku. Putih tulangku. Masuk gigi si putih barang nih. Berkibarlah bendera merah putih. Buat si bendera. Itu mesti nak seni, pantasan. Teh nganang sih milu seni, tau sih. Anak cang angkat bus lawang. Yang sini asal dua mesti bakal. Aduh. Proyek mana dua? Iya. Kali tes dua. Proyek kan berdua, cai dah ada situ, Mbak. Kuasa proyek ni. Maksud saya. Wah. Itu orang bilang musik jaga, jaga. Macam mana ya isi berangkat gini. Oh, saat ini, oh, ini badan kantor. Ya, stun saya sing berbakat dari seni. Cang, apa namanya? Sap nih, sini, sap nih. Sap, sap. Apa cang kan baru sini? Apa nih orang mesti duduk naskah? Nak cang rusak, engken mah. Ah, itu kecap itu, ah. Ya, stun cang rusak, cang tetap kedek cang masyarakat ini. Ah, coba sih ada kedek, coba cang demen. Dia demen tuh. Ini intinya nih. Yén sing cang jaji melestarikan seni budaya drama gong, yén pika Lorenzi. Dan cang tuh nah cocok cai ketimbang Daud Putat ane melestarikan. Oh, iya, Daud Putat Lorenzi melestarikan. Yang kayak masalah, baru nomor satu. Oh, yang gua masuk ke mall, mundur. Apa udah cang sing ngerti orang jelasan, Bung? Ah, sih perlu doang kasih. Nah, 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 nah. Ijo yang cilik dulu. Si tawang si cang dadi bos céléng. Dadi bos. Mampir sini, mampir sini. Bis apa nih? Maknya tuh bis kertas tuh. Tawang cang nih bis kertas. Gunaan bis nih, sing mangcang kan genep. Tawang itu asa ci misi bos. Mati bis atas. Ya kalau ini kali bis. Makelo cang warekan jak Déwa Agung Gedé. Para jani cang tawang aluh kali bis. Oh. Makanya ci harus marah gak cang. Oh, berarti. Ci Déwa Agung Gedé nak mekilit. Oh. Nah, aku cara bunyi cepet mekilit tuh. Oh. Cak orang bos kian mantis tuh. Ini lega. Ini kan barang orang bos. Ini orang bos tuh. Ini orang bos si bos tuh. Brand asane. Ah, nah, gue orang bos. Oh. Anu satu. Oh, tak mana. Halo. Gampang, ngerti. Tak mana. Sang sebenarnya lek ide bisnis kita ide. Lek ide, sing yang ide. Di rumahnya, di sini. Suci ngerti kita sing ini sing gitu, ini terus di 200, sana cang cewek. Alih cewek, yén masalah cewek, cang mau ngurus, ya cewek model engkén alih situ. Paman 200 itu ada ngejar di sedang rumah di sini. Oh, ini 200 ya, bara-bara, bang cang ceng dulu nah. Oh. Ini bara nih. Oh. Bara piti bani itu nah. Oh. Nih, nih, nih. Oh. Ya. Ya. Nih. Oh. Cewek model engkén alih sini. Cang tuh model yang berkelas, yang berkelas. Oh. Engkén contoh tuh, satu. Ini kelas satu, kelas dua, kelas dua. Situ nak kelas, tu nak kelas SD. Si bos belok, metakon kan dia tu tuni bang. Lo tuni cang ini buat satu, jangan. Satu. Ya. Budi Bahayono. Dua. Tarsipanyo. Tiga. Duh, cara Budi Hai tu. Empat. Ada empat. Lima. Lima sing ada. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Aduh, iya. Oh, ini sing gitu, ada cakep bayar sana. Nah, nah, kamu ngurus tuh. Jangan salah. Ah, oke. Ah, habis, Bang. 400. Kata bang orang bos, 400, kali cewek. Sané i céléng sing ketut, cang menyuang jang né. Jang lu dini, Dik. Jak sekali kéné kan digelar Ratu Déwa Agung ring Jidan. Sing ngelak dia Ratu Déwa Agung. Ke PKB, Ratu Déwa Agung ngaba igelan kéné. Sing ngelak dia. Iki urusan Ratu Déwa Agung, kan punapi. Nang petang-petang sing ada pun Ratu Déwa Agung. Nak dini lah walek lo. Iki doang yang gede yang goyakan. Mani yang cuma kengkeng sih lah dadi lo. Inggih, Ratu Déwa Agung. Ampura titiang, Ratu Déwa Agung. Lo, lamunnya yang penonton ini walek lah. Lah rajan cai ni, Lur. Ya, ya, ada raja, Ratu Déwa Agung. Memang tinggi ini dekat ini dari raja, saya cocok jadi raja. Punapi, Agung. Yang kira jadi kita ngajarkan tradisi drama gong ini, Lur, Pandawan. Raja itu generasi tanggung. Apa artinya tanggung? Kok? Orang tua sing. Orang bajang sing. Di tengah-tengah yang orang tua madan tanggung. Yang penting jadi raja juari ngajarkan tradisi drama gong ini. Banyak konyangan mati sami, konyangan tidak ada sareng sami. Lega kembali di raja ini. Sang. Biar tadinya kalau Ratu Déwa Agung melestarikan, yang dikelurin Ratu Déwa Agung. Lur? Ya, Ratu Déwa Agung. Nah, gelar kali mapayas, Ratu Déwa Agung. Mapayas, Lur. Wah, gelar ini raja ini nyaman sih mapayas. Ini sebenarnya jadi raja jadi. Nah, gelar mangkin beliang-liangan, sareng rijang, Ratu Déwa Agung. Beliang-liangan orang sing nyaman sih. Iya, ti, Ratu Déwa Agung. Di nyaman sih mantis tuh. Nah, mangkin digelar dados bos céléng, Ratu Déwa Agung. Bos céléng orang sing nyaman sih. Iya, ti, Ratu Déwa Agung. Paling lah curiga lo. Napi mawinan Ratu Déwa Agung curiga? Nah, gelah kehilangan pis di pekolongan. Sing pis gelah di mana kita nyaman gitu loh. Kan ini yang dikira tuh. Ini emak pis gelah ini mah. Ya kira-kira. Ini jadi gelah karena dia maling ini dan dulu. Wah, ini pis gelah loh. Pis niki. Ah, tuh begelah lah, Lur. Niki. Tuh, pis tuh. Niki di mana, Lur? Niki nak igelah memang tidak, Ratu Déwa Agung. Pis kan nyaman si maju tuh pis itu, Lur. Jadi, Ratu Déwa Agung. Saja, Lur. Saja. Nah, yang itu, alih menyaman ini. Belakang alih, sejatinya pis itu DJ, Man. Ini, pakai di dia, Ratu Déwa Agung. Nah, tahu kan, Lur? Lah. Jadi lah, elu. Gua masalah. Sana kena masalah, eh. Serem sama kucing salah apa? Ya, sing kucing awang. Apa dah suara? Kucing awang cari kucing mah. Wis macam céléng, sang cicak tuh. Cak, lu balik duit kan. Déwa Agung. Cak sing menawang untuk Déwa Agung bilang ngepis. Hah? Jangan, Agung. Nang aja cuma lu. Segan sing ci ngemaang tetujon. Segan, Agung. Yén kéné cai pang sing ci dadi tetujonan tekén ajak-ajak ajak makejang ci makjang maling. Pang sing ci dadi tetujonan tekén ajak, sudah cai lakar makejang lah. Mati ci dadi lar. Lar, lar, bedah masih kecil lar. Mati jadi raja. Mati lar. Mati kecil lar. Ratu Betara. Betara saking dija niki. Durus Ratu Betara mabaos. Adi cakepan lima ada lagi. Sing di sana. Mangkin, mangkin, ya, mangkin, ya, Ratu Betara. Ratu Betara, niki canang. Betara saking dija niki. Durus mabaos. Adi canang, ya, aja cai. Ini Betara dari Sabang sampai Merauke. Sing di sari. Mangkin, mangkin tiang lagi sesari, Ratu Betara. Dudono. Kan lo daging aku sari, Dudono. Bocor lo, gelas kamu pes. Sudah dikiris, penanan kita. Mangkin. Dudono. Tam, tam, inah gas, dados kiris. Ini dong acung nih, jangan kamu. Sini mana mencret nih, Betara jadi kiris. Tuang ngerti kiris, ini ada dulu aku. Nah, yang gitu, mesti melawan, pas ngaku kiris. Ayo, dulu aku. Kiris lah, lah, udah ada yang memegang. Duh, Betara. Iki kena ampun daging sesari. Terus, duh, Betara mabaos. Eh, cium dia. Ngincaknya kayak jadi dengan tali di sana. Ngincak si bedek-bedek ke cing acuran di sesari siup ya. Mot udah, Ratu Betara. Tambah cari pangkal sikit, macam mana ke rumah terus tali, mana ya pangkal sikit dari ya. Lah, ini nak tanggrohan dulu. Betara matok sesari. Hah? Yén kéné parilaksanan kéné, nyemak kai mokoya, ngemaling pipis, dan misi ngaé-ngaé kerauhan. Sutet sané jani, cai lakar pacang dah. Ayo, urusan, urusan. Kéné, kéné, kéné. Udah, Déwa Agung. Titiang tan ngambil jinah Déwa Agung. Déwa tan céléng-céléngan Déwa Agung di petang Déwa Agung. Dika né ambil titiang tan ngambil jinah. Ada. Itu, ampura Agung, mangkin ngalih titiang, Déwa Agung, Déwa Agung. Nah, dan mani-mani, dan perlu, dan wis, sing ngomong, dan putra, dan mak gaé mokoya, mak gaé maling. Pasti tidak diberikan, dan ternyata kejam. Memang itu tidak bagus. Jadi, besok sih, memang itu, anu. Suksma ya, Agung. Oke. Itu ada orang ada bis tu, bangsa situ. Makasih. Bangsa situ, nah. Bangsa situ. Pura-pura kerauhan, pembakat, bisa jagung, berkilit tu. Nak tawang, cang, belakang, cilang. Ya, sing itu, cing, sing mampus. Sing mampu, ya, cang. Menyama, tapi cing udah ke cang, nulung bumi, ya. Menyama, menyama, itu. Halo? Cang, Agung. Siapa sih, Cak, dulu itu? Kan, Cang, Agung. Halo? Ngapain dulu? Ini yang dulu, Agung. Udah pada kau tahu, kau yang dunia itu, kan? Udah. Tapi ngomong, Cak, lah, miskin, kain, lah. Oke, sekarang, oke, ampun, Agung. Aduh, betul. Aduh. Ideal aku. Bagus. Pamekas kayu gelah jani. Uluh kebajangan gelah, gelah kebajang wayah. Bagus gelah bagus. Sugih masih gelah sugih sugih. Walen jani jani gelah model gelah tunangan. Aduh, Bagong. Sampunang Ratu Déwa Agung sumandaang saya, mangkin titiang rereh Ratu Déwa Agung konangan. Ati niki Ratu Déwa Agung. Jadi Déwa Agung tiang liu ngelah koneksi, tapi kan dagang-dagang aja. Ayo, Déwa Agung. Ayo, Déwa Agung. Ini bajang-bajangan. Ya, ini bajang, ini bajang, bajang. Hah? Itu. Lanjut, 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 Pak. Ayo, lurusan Ratu Déwa Agung. Lurus. Iya, Gusti Patih. Ratu Déwa Agung. Titiang tangkil lain mangkin. Ratu kan wénten bacang aturan titiang inggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung. Kulo apa to? Ratu Déwa Agung. Ri aturan rika ring jagat Sindu Raja. Pacang wéntenan pasiwa mara. Daging pasiwa mara punika boya tios. Sang sampun sira ja sané mustayang unus pusakan Ida Anaké Lingsir, nika pacang kadekang nata ngentos linggih Ida. Tur maning kacangkepang sareng putrin Ida sané mapesengan Dyah Atmaswari, Ratu Déwa Agung. Ratu Déwa Agung. Wénten berita becik iki, Ratu Déwa Agung. Lanjut, ah. Paman. Yén saja buka nika atur pamané, lah saja akan pemilik. Yén lawan kelas bidang, Ratu lah mandi putih. Bintang Agung, kali nomor urut, perhatian, ya, Ratu Déwa Agung. Ratu kati tiang akéh mangku swala patra. Titiang nusul pamit, pacang édaran swala patra Ida Anaké Lingsir. Nah, kau kan, Paman. Dia ada macam terakhir, ini ya. Sing enak bener, Cai. Raden kain basah cuci sampo, ah. Kain swala mati aku terakhir. Nah, Cai. Atur. Ya, lu. Mapan itu atur Paman Agung betul murah. Dan di kayu murahin akan menjadikan risiko marah itu. Walau alih malu agung murahin. Dia akan ajak laku aja. Iya, Bu Agung. Mangkin titiang roh, Bu Agung. Nah, roh, roh. Beli Agung. Dados prana mata pesan tangan beli nagih titiang. Lawan napi beli, jangan dibuang tiang meski tiang. Adi, apa prana beli ngelawan adi? Lakar ada baosang beli, ditu di jagat Sindu Raja, ada pasiwa maran. Apa to, Bli? Isin pasiwa maran iki sing dadi lén. Ah. Yén ja nyidang ngurus pusaka Sang Nata Ratu ditu, ya lakar kadekan Ratu. Tur kajangkepang sareng putrin Ida. Keneh beliné Idéwa ajak beli kemu, yén nawang Idéwa ditu mangda to. Ih, Ida pantes to, Bli. Ayo kita, Bli, jang iring. Kita masih jadi. Mari, lihat dulu, tadi. Nah, ini kita masih takut. Ini, Pak. Ini dulu, berangkat, nih. Di tengah alas begitu. Serius, gunung kayu gedé-gedé. Gunung kayu gedé-gedé. Oh. Angin nganu sisi. Bener. Saruan taksi. Amuci, inuk urut melah-melah sing alas masuk. Iya, diastun raga tengah alas sing lah pipis, sing lah mas-mas, tenan artinya dia. Artinya tuh, dagang sing ada. Sing ada belanja. Sing ada, harus belanja. Tapi nak mula caon di tengah alas. Munyin kedis itu seliwer. Oh, oh. Ini. Oh, boleh nak kedis itu. Kedis apa tuh? Kedis siung. Kedis apa? Kedis siung. Kedis siung. Oh. Eh, kan bunyinya. Siung. Siung. Kedis siung. Siung. Oh, tuh, ini selalu kedis apa tuh? Tuh. Kedis becica. Kedis apa? Becica. Becica. Cica tuh. Cica muani apa ya? Kéné munyi kedis becica. Ini. Cica. Cica. Cica lu tuh buang. Nah, Bli, lu dia mau malu kanda. Saja. Apa menjalani lo menjadi masih kasih pinjam aja, Bli. Lé, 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 lé. Bu, itu tadi beli. Aduh, itu bagus, itu. Oh, ini orang bagus. Ini bagus. Cang orang bagus. Ah, itu bagus, demen. Sekarang kok kamu ya? Awakné cekokné. Cekok kamu kono. Mana cekok-cekok lagi cekok. Itu pasti. Ada manten ke sini. Iya, kan. Jero, jero nak istri. Sang sapa sira dadi pacar ngajak nganten. Anak lu model pengengkian ya dua dia. Ini nyeran kan. Model mau sandal mau kedit. Apa namanya? Ini lo. Model kenal semua kedit. Jelas akrab. Ini hijau-hijau pakai kancing aja nih. Nih, nak wani hijau itu. Ini barang singnya. Sekarang di alasnya ada dua. Engken. Nak langsung berapa kerempet kalau nih? Aku beli dulang, aku beli bokor. Mana si kuda aja dulang aja nih. Ini pakai. Dulang mutlak ini sedulang. Aduh. Né malih sekan né Pandé Sugeng né. Engkén to? To wanita Pandé Sugeng. Apa to? Pantat gedé susu ageng. Tapi lagi ngomong, matur sisip titiang jero nak istri. Yén dados titiang ini, jero puniki sapa sira, taler, saking mana punika aturane? Wastan titiangé, nggih. Sing jadelen. Wastan titiangé Duh Silawati. Mawak ring Gua Raja. Huh? Gua Lawah? Eh? Gua Lawah. Gua Raja. Ah, kasih paham ya, Li, cara gua. Sing nawang, Ci. Gusti Hyang Enak Primadona ring Gua Raja. Huh? Ah, kenapa, Ci? Maradona. Hei! Mamitang nugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Istri. Mungguing wastan titiang Madé Jambé. Mawiwit saking penepi siring Wanagiri. Madé Jambé, apa nih Madé Jambé? Nih, beli dan masih berkenalan jadi paralon bener. Ah. Paralon. Hah? Hah, paralon? Apa? Para sayu bodi kayak galon. Nih, masih cara galon. Ya, cara galon. Ayo, kenapa? Galon mabalik. Ah. Galon mabalik. Oh. Kéngkén galon mabalik tuh. Ini galon nih. Ah. Eh, misi berani. Cumi. Ini yang ngerti. Ini kurang ada. Apa? Nggak level yang demikian. Nggak level yang kecil-kecil. Ini. Eh, beda nih. Ini cara ngerayu ini pada jambé. Ayo, jangan nih. Eh, benten tuh. Jurus pamungkas cek gendé. Mengenai? Nggih, tuh. Eh, apa tuh ya? Eh, kok gendé? Oh, itu 200 tuh nih. Kalau nggak Cokor Déwa, mau gendé. 200 kalau gendé gitu. Oh. Eh, ah, 200 kalau gendé. Kalau juta, kan? Nih. 200 lah lagu judul gitu, kawan. Dewa lain. Demi cinta, jangan makejang kalau korban, ya. Apalagi magending, nih, cedete dong. Nih, kan, tapi terus kalau Cokor Déwa begini. Ada balik ke sini, pantas kaki. Sela balik, pantas, sela ongkar. Yen masakan, apa suka lehalakan. Yen malam, cacah rebut kuyang. Apa buin lagune kala-kala, nyama milah bedahang ae bara. Pas tinggi nadane tuh. Masih bisa ngegendeng tau, Ci. Makawang. Cumane, eh, Ci Gustin. Kangen, Bo. Suba tawang lagune galak-galak. Loma sare macanda bawak-bawak. Lagu jani bungutne pucuk-pucuk. Saja lanang bungutne nyidang nyucuk. Nanging jani beli nakal sayana. Karena kepin sekarang lagune ngetut. Diangkat satu barang jamali. Tak dampingin pasti ojohan. Yen tiang dadi punyan cempaka anene. Beli kal dadi tangap-tangap. Maka bernyelekop di belakang hati. Oke, oke, oke. Ya, ya. Ya. Mati iya, Li. Nak tuak kok. Yen tiang dadi sukses, sakit apa kalah? Beli kal dadi tukang topane. Jongkok di kiri bakso pritus. Adi main bendo. Bendo. Tempo ijo. Ya, langsung ke kabeh. Sing beres, ngomongane. Yen tiang dadi kepala bakal anemang. Beli kal dadi tukang sensore. dadi apa? Yén tiang dadi ibunya gedang bebuah biru. Beli kal dadi celuluk. Jangan celuluk ini. Nyongkok jadi bongkol punyan gedang. Rasanya, rasa celuluk, eh. Apa? Tinggal cengut buah gedang. Ah, buah gedang. Nih. Getahnya liu. Liu getahnya. Getahnya liu deh. Getah, getahnya. Eh, mati copot, getahnya. Kesel di Bangkalan loh. Ya, ya, ya. Pengen sih, ya. Rayu sih, ya, nih. Eh, kan ini. Ratu Dwagung. Sampunang Ratu Dwagung semennya. Ngerayu sampun. Magending sampun. Paling melah tiga lé jani. Terus, terus. Cak sik lah, terus. Awan deh, ibingen deh. Kene. Ibingen deh. Taluh apa? Taluh kéto. Ah. Taluh lihat ini. Ah. Petang, peteng-teng. Ini modelnya. Ada mampir itu. Sing ada bayun di Jakarta deh. Pas pakai juga yang lain. Ih, ada nih ya. Ya ini, ya ini, ya ini. Ini ya. Kija. Ini kija. Sepi. Sepi, mah bagus deh. Petang gitu. Petang aja aneh. Nggih. Napi dadi nawegang? Matur sisip titiang Ratu Bagong Istri. Yéning kadi asapunika, pikayunan Palungguh Cokor I Déwa, titiang lantas sairing. Nggih, misadia cang jaga pacang nyandingin Palungguh Cokor I Déwa. Nggih. Wénten. Titiang jaga pacang ngrereh mémén titiang dumun. Nggih. Mangdané mémén titiang uning, tiang madué tetagong jegégné sakadi Palungguh Cokor I Déwa. Jeg makéték-kéték jegégné. Sekapan jai sing kelawan lékék. Jegég. Jegég buduh. Sané mangkin. Ijo. Nah, niki. Hah? Niki menang. Tiang juga tidak semakin ini mémén tiang umur. Nggih. Apa orangnya tadi? Benar, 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 benar. Ya, deh. Deh, adéng deh. Deh, adéng. Jangan. Nggih. Sané mangkin, niki dumun Palungguh Cokor I Déwa menang. Dah nak mana dia nak? Nggih, sampunang malih sumuna dikit titiang. Riantukan sampun manenten kasép titiang. Jagi pamit dumun. Nah, ya, kayak telepon lah, ya, nah. Nggih, malih sumuna titiang. Ini kayaknya apa nih? Iya, basah yang ini. Hah? Yang pangalih alas. Mangga kengken ini deh, Li. Aduh, mending itu. Aduh, uminya, waduh, nggih. Takut sekarang. Nih, ada nih, sampai ya, kalau sekarang menunda orang nih. Enggak nih. Gambar. Siap, dulu. Ampun, Le. Ampun, lu. Lama, pergi, melihat. Ngelap seluk buang, iki dulu, ambil meja dulu. Terus wénten dulu. Lemah, dulu, Agung. Eh, manusia. Engkalen juang tiang, engkalen juang tiang. Eh, bagus. Cocok, eh, jadi kan ini Agung ni, seluk buang ni sekarang dulu. Eh, Nyai. Ngen, Nyai. Mami nyata pejalan gelah, eh. Amun ken jeung kawisésan Nyai né. Cutet, Nyai lakar matiang gelah. Jam jurusan Ratu Agung. Apa sih, Kak? Hah? Kenapa bisa kan, ya? Di mana sih kita bisa sebagai pandai itu lah? Api, api. Oh. Eh, Nyai. Jani onyang pesuang kawisésan Nyai né. Mapan Nyai bani nyandak pejalan gelah, eh. Mati. Jadi Nyai lakar mati. Aduh, kepake dipecat ya, kan? Tinggal aja, Bang. Sebut brand kan. Liu mesti sing ngelah semangat, ya. Munyi. Oh, munyi, kayak semangat dulu. Mana dong? Coba dulu. Kayak apa? Semangat, semangat, semangat. Ini, ini. Wah, simbang. Munyi, kayak ni. Sing boleh. Ini. Ida Déwa, kéné negur Ida Déwa itu. Iya, Bli. Iya, iya, Bli. Iya. Iya, ngomong yang beli-beli kan kali ini jadi. Ada capek, Bli. Yang orang ada méméné. Ayo, iya, ke bola itu, Bli. Nah, ada tuh sangat-sangat Adi. Adi kan umurnya malu meseh, malu di puri. Jadi beli lakar ngalih Madé Japé. Oh, iya, kan, Bli. Yang ke puri malu. Oh, kan. Dulu, Pak, dulu. Hah? Nur? Ya, Nur. Ya, Nur. Mapan jani panumayan kasemaran di jagat Sinduraja. Bang sing kasih gelah neked di Sinduraja, jangan gelah. Ayo, lautang, Nur. kéné, potong sok penarangé sing anak tua lah kéné. Dija ada unduk, masih nak bajang lah né. Dija ada unduk nak bajang, amun sok penarang. Di sini, Mak. Oi. Ya, Mak. Eh. Nak tua, nak tua. Oh. Nak tua lah beli. Tuh. Eh. Tejo apa sih itu? Tejo ni lah penarang ni nak tua lingsir, tas. Petalon ni. Oh, Madé jadi bagus gini. Manis nak tua lingsir demen gitu ya, nak. Bang, beli apa ini? Bukan cara, dia dari api, dari mati, mati, mati. Juga dari bumi. Nah, kita ini semua nawang, jalan itu. Oh, asal sedung. Bisa jalan biu, baru. Bisa jalan biu, oh, baru di Gunung Alas. Jadi, udah. Oh, Gunung Alas. Eh, dia hati makan. Itu kan semua orang itu. Wah. Eh, oh, ini otak, ya? Eh, kecian lah, bos, lihat iya. Ini kamu sih. Ora, eh, Jul. Coba aja, Ci. Yén kéné foto sebenarnya. Ku pasti nak tua lah sih bener. Karena di mati nak kéné yang teko entah sing lah. Nak tua sih talep ya mati. Ya, dia kan orang Ci dulu. Oke. Apa ada itu? Apa? Kan bagus. Bagus. Berarti kan ganteng. Oh, yén Ci nak besok beneran kan berat dari bawah Ci, Bang. Eh? Kencang juga, apa? Ci lagi déwa, déwa berangkat. Apa sih, Bang, Ci? Eh, beneran. Eh, Mas Lendang? Ada Mas Lendang? Ada Mas Lendang. Apa tuh, Dek? Lendang. Hijau kan? Ini. Iya kan? Ih, macam siapa ya, buahnya? Ih, eh. Coba, coba. Jangan malu. Coba. Sudah, saudara. Ah, ada Mas Lendang. Selamat, Mas, satu kali itu, eh. Payu jadi anak beli bakso jadi kok. Ini siapa orang ini? Itu setuju. Ah, satu kali. Betul, eh. Iya, kan? Kalah. Tukar. Tukar. Boleh sih, ya, Bu? Boleh. Ayo. Ah, oke. Ah. Oke, oke. Bayar duit, ya. Nah, itu satu sih, ya. Ya, ya. Anak dewa ada satu sih, ya. Yén kéné jeneng selendang. Oh. Pas nak bajang lah nih. Sing anu untuk jeneng selendang itu nak bajang lah. Eh, dia di umur. Oh, coba mampis. Ada Mas Lendang, jangan kebenaran, pas bener. Saja. Nah, jualan beci mengejak naik ke bis, ci, jualan mengejak. Ada cang ngelah tuh, nah, lingsir-lingsir, ya. Aduh, lingsir-lingsir, ya. Aduh, aku. Ngecek gapak, aduh, aku. Ngirim kuasa jelek, kan, dia lagi bangun. Ih, saja sama raos bibi, bibi. Bibi masih gitu, semua tawang jadi ngarainan gedé. Masih bibi sing ngaturang segeha bibi. Aduh, ampurayang tiang Ratu Bagong, lali tiang Ratu Bagong. Jero nah istri, sira gampang. Tiang nak manusa jati. Tiang manusa kamper. Ah, niki manusa druwé. Ada yang manusa kayu kabéh main. Manusa kayu tungtung sahur kabéh. Ratu Bagong, niki boya ja gamang Ratu Bagong. Sawiréh batis ning ngejak tanah. Saja bibi, mirip sing gamang tuh bibi. Sayuwakti Ratu Bagong. Ratu Bagong. Dados jero cari cadal niku aja arak tiang. Ah. Ah. Paling, paling ragané, Bro. Aku napi niki Ratu Bagong? Eh, Jero. Hah. Dados jero ngadep narak tiangé, Jero. Paling. Nih, yén ada tak lalu kenyap-kenyap modél gini, Bang. Kemarin dia kenyap, yén dia kenyap, raga, Bro. Oh. Menyiar dia tuh. Hah? Menyiar dia tuh. Raga ini kenyap. ngalih. Dia ngawe kéné. Kali ya? Aku ngaku, kan. Dia ngelah tu. Ya, ngelah. Saya bukti dah. Adi ngalih bukti, buktiné jero né, akta pelarak tiangé jero né malih. Ada sertifikatnya nih. Adi pelarak ngalih sertifikat. Iya, jangan cara jani, onyang ngalih sertifikat. Ngalih jero warisan ngalih sertifikat. Nah, dia ngaku-ngaku olah pelarak ini. Cek lima munyi mulai tu kali ya. Riki kali ya. Cai setakah, kan? Wis satu cai, Pak. Bibi. Tuni pelarak Bibi ilang, Bibi. Jani selendang gelah sing lihat, Bibi. Dija mirip selendang gelah itu, Bibi. Dija nyerahang Palungguh Cokor Déwa. Aduh, engsap gelah, Bibi. Dija mirip ke selendang gelah, Bibi. Nah, Bibi. Ini nak takon jero anak lanang tuh, Bibi. Jero, jero anak lanang. Ya. Wénten nyenak selendangé. Hah? Adi kan kéné. Hah? Adi kan kéné. Wénten. Sering. Tan, tan. Yakti tan. Tan. Ilang selendang. Jadi kéné. Oh. Yén ada nak ilangan, takut raga mapitulung. Mapitulung, bener. Bener. Yén nawang nani kuan raga ilangan, oh, masih mapitulung. Iya, nih, kénten ngiring sareng-sareng alih jero. Ngiring sareng-sareng jero. Nggih. Tulung-tulung nah, Cul. Kéngkén warnan selendang, nah. Warnané, nah. Yén barak aku pasti pis. Apa? Yén barak aku pasti pis. Apa itu? Oh. Wah, ini, ini, ini. Wah. Oh. Aduh, aduh, aduh. Wah. Kaos paling menggetel. Nutup pada ya, Ci. Hah? Yé. Tawang né, tuni penarakan kabana. Jani selendangé kabana. Kéngkén kena jero ini jero. Wayang, Ade. Wayang, selendang. Oke. Hormat. Hormat. Langit hormat. Jangan lagi. Apa? Terus, terus, Ratu Agung. Ini yang mau saya, Ratu Agung. Nah, kéngkén, Jero. Ini mara sing ada rasa terima kasih lagi. Aja, selendang pun walian, penara pun walian. Oh, rasa terima kasih ada kéngkén, jero butuhkan. Jadi gini, jero. Pang sing weruh ring rupa, tan weruh ring aran, sing itu. Muka niki tawang, ya, tapi apa, ya, ada sing tawang, ya. Lan berkenalan jadi. Oh, cara pepatah orang sing itu. Tak kenal maka tak sayang. Iya, tak sayang. Maka tak. Sané mangké, sira pesengan jeroné, saking panegara napi jeroné? Oh. Pesengan tiangé, Luh Sekar jero. Sekar napi? Sekar anak paling miik. Sekar apa tuh? Paling miik. Hah? Terus paling miik. Nggih, nggih, nggih. Luh Sekar Cempaka jero. Wih, Sekar Cempaka. Mun jero sira pesengané. Baru. Muncul. Yang ketaken sira pesengan jero. Baru. Muncul. Ratu Agung. Adi jeg bengong sira tiangé Ratu Agung. Eh, jero. Yang ketaken sira pesengan jeroné. Nggih. Yang anget-anget sira, dané pesengané sira. Oh, badan tiangé baru. Baru. Kan jero sira. Muncul. Muncul. Oh. Wah. Iya, nemu. Enak. Ratu Agung. Jeroné cara semangat to. Sareng jeroné cara kadang to. Adané beli baru, sareng beli muncul. Itu wajah ini kadal cara orang. Semangat itu. Yén kadal ini mah mepet, lo nih sini kamu kisah ya. Saya tahu anget. Semangat cenik. Parah. Mantep. Itu dia takon ini kan paman baru kawan. Ayo, Ratu Agung. Ini kenapa ini? Yang ada di yang lewat takon Ratu Agung. Iya, Ratu Agung. Jero nak bagus. Jero. Sira pesengan jero ni, jero. Sari Wawan. Bibir pecah-pecah. Ponakan kering. Wah, bekel loloh. Loloh dan jarak. Loloh dan gamal. Loloh di baru. Ratu Agung. Jero bagus punika kodok, Ratu Agung. Kodok, Ratu Agung. Kang sekarang Ratu Agung tampekin. Sira uning, yéning Ratu Agung nampekin, ragané mrasidayang. Gelah, Bibi. Nggih, Ratu Agung. Juari, gelah, Bibi. Juari, kimun, gelah, Bibi. Tan kenapi, mriki tampekin, Bibi. Juari. Yén dados titiang uning, sapasira pesengan jeroné? Tikalé, saking napi panelaran jeroné? Kami lagi nawegang. Iya. 1-0. 1-0. Ada nak jegég mau perjani nang raos. Akal masih mati. Éngkén ni jero bagus ini. Tapi lagi nawegang matur sisip udah nilai. Ketara. Ketara. Mungguing wastan titiang Madé Jambé, mawinan saking punapi siring Wonogiri. Ya. Ini, ya, Madé Jambé, Madé Jambé, niku ikan niku. Cek bagus pisan lagi makan. Berikut aku ki. Ini aja, titiang unsur dateng gunung Tuaku. Antuk kegaduhan titiang sareng belian titiang sané wau. Yukti nénten wénten manah titiang. Jadi pacang mencénin jeroné, napi malih jadi pacang mapilaksana tiang rahayu. Yuktiné sangkanipun titiang. Disampun titiang aksi, swabawan jeroné, angan titiang kadi bidadari, tedun maklumang giring jagaté. Ya, awinang, yéning dados titiang ini, yén puniki sapasira, kalian napi negara. Bibi, tadi sini apa Bibi jahil, Bibi? Ampurayang tiang Ratu Agung. Niki wantah titiang ngebacaken Ratu Agung Istri. Nunas kéto, Madé matekon. Sing luung rasané dong. Napa? Pujian sing Madé. Suka gelang di negara. Napa? Bangun, bangun, Bli, bangun, bangun. Bangun, Bli. Sing ngidang bangun. Bangunang tiang. Ya. Sing bangun-bangun. Mau aja bangun, tapi sing bani. Kénkén, perlu bangunang tiang. Mamitang nuju matur sisip Ida Ratu Agung Istri. Tapi sing mawinan manjang titiang niki, kocap, titiang polih miragi orti ring jagat Sinduraja, pacang wénten swayembaran. Nika mawinan, apa dong, titiang sareng beli titiang niki pacang wénten swayembaran. Titiang kaca saya ring Ratu Istri. Beli semangat. Ini kadang bongol beli. Beli muncul. Beli muncul. Kéto masih beli baru. Mapan gaén tiangé kondén tagak di pelantengan. Jani ada kali paswayembaran di puri. Gaén tiang kondén tagak, petanding kondén. Ah, tulungin tiang beli ngalih busung. Ngalih busung? Ngalih busung. Jani lo? Jani, beli tulungin tiang. Dek ngendalan, dia lagi majalan. Tulung, masih ngalih busung. Sing bisa ngenék-ngenék. Beli ngidang ngenék. Bisa. Beli ngidang ngenék. Sing, masih. Sing ngidang. Ai. Jangan beli ngidang. Ini loh. Mapan majalan beli jauh sih gitu. Kénkén. Ini ngalas main. Yén lo murid beli ngalih busung, beli dot masih jadi kopi lo. Ini kopi apa nih, dot beli? Kan kopi apa kan lo lah? Kopi magenepan lah tiang beli. Kopi apa kan lo? Ada kopi barak, ada kopi badeng, kenyal kan ada, panca warna ada. Kopi tubruk ada? Ada. Nama gitu, jadi tiga apa lo? Enak. Enak lo. Ya, ya, minum Pak Gai. Kalau bau kopi mana ini? Yang ini. Hah? Yang ini. Ini. Ini bukan ini. Ada kopi. Hah? Ada kopi. Ada kopi. Mana ini? Hujan. Kopi. Dados ngopi. Lis menawan. Oh. Tiang nak sing demen ngopi. Besekel. Teman-teman apa? Teh teman. Teh apa? Sekarang ngopi. Rami ngopi ya. Ah, baik. Yén kadi asapunika, pasokan punika ring titiang. Suksma aturang titiang. Iriki, ring siwa dwaran titiang, ring titiang. Dumadak madé sangkaning sih, Ida Sang Hyang Brahma Wisesa. Sida dados tiang, pemulihan.